Вообще мечеть у него не было, намаз он не делал, хадж он не совершал и так далее, и так далее. Как, ну, вообще другой ислам у него был. Разный же бывает. Все пророки молились, только по-разному. Да вообще тогда шариата не было. Шариата не было вообще ни одного закона. Шариат, все законы, это вот пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, свои законы. А остальные до него других пророков свои шариаты были. Не, они знаете, что делают? Они, чтобы вот все эти еврейские пророки себе приписать, они говорят, что они были мусульманами. Но вот они были мусульманами. Переводишь, закрой, пожалуйста. Закрой, пожалуйста. Еврей, араб, алло, не араб. Алло, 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 закрой, пожалуйста. Я закончу и скажешь. Вся сказка ислам, в которую вы верите, это еврейские сказки и ихние пророки. Вот чтобы все эти еврейские пророки себе приписать, они их называют мусульманами. Но подождите, что вы несете? Вы что, тупоголовые, вы больные? Когда я их спрашиваю, они говорят: да нет, это мусульманин, это просто означает покорность. Они же были покорны Богу единому, значит, были мусульманами. Пармат, Пармат, очень часто слышал то, что ты говоришь «ихние». Ты не против, если я тебя поправлю и скажу «их», если я не ошибаюсь? Да, меня тысячу раз поправляли, всё. Всё, понял. Ну, я просто сказал. Сама мысль-то дана. То есть он мысль-то правильно излагает, саму мысль. То есть неважно как, словами, какими там окончаниями, но мысль-то сама правильно идёт. Это разночтение. Ну, мысль, это, она тоже неправильно, потому что, говоря мусульманин, мы же имеем в виду религию сегодняшнюю, ислам. Но они нагло, смотря тебе прямо в глаза, проталкивают свою ложь, перебрасываясь в этом моменте на софистику. Они же не, ну, мы же, ну, мы говорим о сегодняшней религии ислам. Они не были мусульманами, это чепуха. Пармат, я насчёт мысли я за тебя говорил, что ты мысль там, неважно, ихний или их, то есть окончание. Да. Я тебя говорил, что ты мысль доносишь, ну, правильно. Пармат, если следовать по их логике, получается, что тоже Адам, если был мусульманином, и даже по их утверждению, он следовал немного другим. В подвале держит там. Очень плохо слышно тебя. Как всегда. Нет, я просто... Его, походу, заставляют там. Ещё говорят, что животные Аллаху все поклоняются. Животные максимально. Ты разве не видел, как лев кричит: «Аллах»? Даже там обезьяны, одну обезьяну камнями. Неужели вы не уверуете, Господи Боже мой? У Аллаха были три дочки до 7 века. А куда они делись? Одну я взял в жены, это 100%. Две другие я не знаю, куда ушли. По кругу. Вот такой вопрос. Пармат, там же есть хадис, который обезьяны камнями закидывают. Почему Иисус не совершил хадж в Мекку, если они его считают мусульманином, пророком? Интересно, а где он молился? По Писанию Иисус молился в роще зелёной. Кстати, вот сейчас я вот на полном серьёзе, вот 100% даю, что вот года два-три у мусульман придёт такая версия, что Иисус Христос ходил, хадж делал в обязательном порядке. Просто никто об этом не знает. Вот сто пудов вот эта вот теория возникнет. Это приблизительно так же, как что вот этот, ну, вот этот исламский там какой-то вот дядя, который там ведёт, что он придумал же эту тему, что в Библии сказано про Мухаммеда, ну, что в Иоанна там, да, Иисус говорит, что «Духа пошлю», это как раз вот про Мухаммеда. Вы понимаете, да, что они вот как бы вот это подгоняют под свои какие-то вот нарративы? Пармат, ты вот говоришь, что мы нагло врем. Я клянусь, я говорю того, чему я верю и считаю истинным. Зачем говорить, что мы врем? Я Ну, хорошо, хорошо. Тогда пророк Адам исповедовал ислам, который сегодня является религией ислам. Исповедовал? Нет, ну вот, видишь, ты не понимаешь. Тогда не болтай, мы же об этом говорим. Не надо болтать. Он исповедовал ислам, только по-другому. Не важно вообще, не важно. Сегодня мы знаем, что такое ислам. Ислам – это религия, численность 1,5 миллиарда с лишним, которая есть пять столпов, намаз, хадж, там еще шахада и так далее. Вот это религия ислам. И ни один пророк до Мухаммеда ее не исповедовал. Они были покорными Богу. На арабском они были муслимами. Но мусульманскую религию они не исповедовали. Это просто слово означает «покорный». А это все, что сказать, что они были покорными. Скажите, они были покорны единобогу. Это будет правильно. Но если вы скажете, что они были мусульманами, то слушатели вы специально подсовываете, как будто они исповедовали религию ислам. Но это же не так. И ни один пророк не приходил. Абсолютно прав. Смотри, Михроз, и ни один пророк не приходил. Можно я скажу, Александр? Ни один пророк не приходил и не говорил то, что говорил Мухаммед. То есть там вот убивать, там заставлять принимать эту идеологию. Вообще в иудаизме, вообще даже в шуточной форме запрещено миссионерствовать. Просто даже в шутку говорить, там, брат, вот это все. То есть рекомендовать даже запрещено. А тут вот мы видим, Мухаммед прям со своим войском заставляет. Ну, иудаизм – это пассионарная религия. Только из всех авраамических, да. Нет, из всех религий авраамических. Можно? Другие были. Я слышал? Вот смотрите, ислам – это космополитическая религия, то есть единственная из всех авраамических религий, которая заявляет, вы думаете своего пророка где-то в каком-то своем народе придумаете, и мусульмане придут и скажут: «А, это наш пророк был», переведут его имя на арабский, на какой-то там, «это наш пророк был, он был мусульманином». Я не удивлюсь, если через 50 лет этого Пармата сделают мусульманским пророком. Даже вот этот Будда был тоже пророком. Пророком интернета. Будда тоже был пророком. Этот Будда даже построил колодец Будда у арабов и ушел. Машалла, машалла. Ислам, альхамдулилля. Мусульманский пророк. Михроз. Иов у вас там пророком считается, нет? Михроз. Все, он сдулся, ушел. Лерга ма кхойкхуш вац иза. Иштта бераш хьийза ду ахьа, сан чӀагӀдина ийман, ихван, ихвас, Иван, массо а чӀагӀло. Лерга ма кхойкхуш вара иза? Вара, посольник. Представь, де аса жимахволу доьзал гӀо хьийзина иштта, бедда Ӏодал санна. Цхьана агӀор къама лер, аьтту агӀор ма кхойкхуш, аьрру агӀор къамат доьшуш. Цецваьлла хьийна ву, Дела, дебил ву, хӀун леладо те, йийца хӀун юьйцу те бохуш, хьийна ву. Уьш ца лелийначунна чу хьажде. Ас и ду-кх, бре, дог ма эца цаьрга. Представь, де, йоккха бидӀа Ӏовдал хилла сан. Представь, де, Дала дуьнен а даьккхина, доьзалхочун лерга хӀун юьйцу цо, Ӏарбой маттахь, валбалай, балбалай бохуш. Важа а хьийна ву, Дела, хӀо йийца хӀун юьйцу те, хӀу, ма йоккха дебил ю, цо да бохуш. Аса мича вогӀу вай, хьаша бан, вист, вист хилла шор со, хьан ца вогӀу те, цхьамма дийца а дуьйцу. ХӀокху чохь дийца мегаш ма дарий, хӀокху чохь ма ца дийцалора и цӀа Россия, русский диканаш буй. ХӀокху чохь хьахош суна ца хезна, цхьаммо сан гӀуллакх дара. Русский диканаш бу бохучаьрга хеттарш дара. Суна цӀа Европехь хӀун деш ву русский диканаш хилча? Иза суна бусалба дин дуьйцуш верг санна ву-кх, Европе бусалба дин дуьйцуш верг санна ву-кх суна. Русские хорошие, бедные бохуш вац. У меня вопрос тот же самый, а что ты делаешь в Европе? Зачем из России уезжать? Какой смысл этого? Зачем? Вот это Москва, зезагаш царна встретить вир ву, и къамел деш верг. Сан да валахь, милла валахь, суна бош хила яц. И видео юкъа яьккхичарна, оха чу веана вац иза, сан хеттарш ду, шорта хеттарш ду. Вообще, ойла а ца оьшу. И видео дӀахӀоттича, вообще хезна вац, я кху чу вогӀуш вац, хӀу вай. Алив, на СВО дӀа чу кхуссур ю. Мясной штурм, давай. Алуй. Аса хӀун ду дечо, Ибрахим, Кавказ хьаяьккхина болуш лаьттий? Вахана цхьа жима ладуьйгӀи ас, политика юьйцуш бацара хӀинца. Ну, ша верг, короче, цхьа грекаший, гӀаскхий, хӀун ю цигахь цхьа, армянаш. Короче, пайда ю цу чохь ечу. Ас ца элира аьлла дац, амма балан дай дона, хӀума юьхь дуьхьал деш ду, хӀунда аьлча шу и деш дарий, тӀаккха юха тхо и де, вай шу тхой царна и деш ма дара, вай Кавказ освободить еш вац, Дела вазлура вац, сон цхьа Кавказ освободить еш, я Кавказе бусалба дин дӀадоккхуш, со нохча къам, со валли, маьрша дала, сон га, сон цхьа фантастика ца оьшу, это да. Отбить, освободить, это Кавказ освободить, вай лайкаш, потом новкъа дац дийма. Ибре, хин доцург, да? Кавказ освободить хин доцург. Вац, тун лайк хӀоттур ю ас. Ва ас-м хьа муха хӀотту, масийтта жизнь ма еза, Кавказ освободить. Освободить йина яьлларг яц шен бух болуш. Цу тӀе юхавала лаьа суна. Важный мечташ тӀехь. Вала ца лаьа суна мечтах, иштта суна со валлий, сайн къам маьрша а дуй хууш, майра вала лаьа суна. Дог иштта паргӀат дуй. Аса паргӀат ца дер дара сан кийрара. Суна фантастика ца оьшу. ХӀокхахь бух ма бу вайгахь, договор ма ду вай, хьакъ хьалаьцна, за шкирку хьалаьцна, ваха, куьг дӀаде воккхахь. Цхьа а хӀума освобождать еш, нохчийн бац. Хьо декхар вуй, цхьа а вуй кху чохь, Кавказан декхар ву хьуна, цхьа а вуй кхузахь? Со-м вац, Халил, и тӀаьхьарна хир дерг хӀун ду хьуна цигахь? Нохчий бойур бу. Уй, да. Кхин цхьа штамп тӀетухур ю. Вай, и деш бу, и нис, и юха а гой шуна хӀорш. Маьрша елчи хӀорш, кхидӀа беш муха хеташ. КхидӀа беш, короче, дӀабо. Нах карзах бохуш. И ма дуьйцу, дийш тек, цхьа ма дац. Кавказский конфедерация бохуш, Закаев цу тӀе ма елира. Иза второй план ю, если шарикат не прокатит, бусалба динах отказаться, да, второй грабли ю, къомсар ю, вайлан, хьавал, хӀокху тӀе вала хӀинца. ДӀаш, толи, мертвый, маракаг ваш, къомсар толи то. Ар шолгӀаниг ю, вайлан. Если шарикат, бурикат нахрен они пошлют, мы их, да, на эти грабли, да, поведём. Это, иза до СССР йолчу, СССР КГБ-но цу хенахь дуьйна заложить план, это, конфедерация кавказских народов бохуш, это. Цхьа конфедераци ца оьшу, пускай освобождаются, как нохчий санна мукъ болуш, тӀаккха хьадуьйлуш, тӀаккха цхьа союз, Евросоюз, Еврокавказ, Европол, Интерпол цхьа йийр ю вай. Это, тхо маьрша уже дойла долуш ду. Тхуна ца оьшу, шу поддержкаш ца оьшу, ца оьшу, Дела реза хуьлда, шин поддержка къаьхьа ду. Тхо хӀуманна юха догӀу, иштта шайн хӀума дан а дай, хьадуьйла, тӀаккха иштта цхьа союз, иштта хӀумаш йийр ю вай. Халиф, буьйсаниг хуьлда, братан, Халиф, со дӀахезий хьуна? Алло. Марша вогӀийла, Дала везийла, ша ялсамани чуьра санна хьан хезаш ву хьо. Ой, хьайде, чапаллаш дика хуьлда. ХӀокхара разжевать деш ву хьо. Суна ма ца дац, но туьйнех ти. Эш дӀааьллачунах теша бераш санна, кегий бераш санна кхара лело дерг. Цунах аса кхара. ХӀара. Ну, а ма баххара, религия яц, это инструмент управления, и всё. ХӀора кхеташ бац кхара нах, хӀуъа ши Делан связи ваьллера, Делера хьадеана ду бохуш. Ну, как это можно вот к этим бредням верить, я не знаю. Давай бераш разжевать деш, дон, баг. Рот засовывает. Связи ваьлча, цхьа нормальный адамийн связи волуш валаре, яр цхьа бераш, зударш, каре, нег, ва, согӀна, Казанова, вуй, вуьйцу лаьтташехь урамехь бехлуш волу стаг иза ца ваьлча, связи вала цхьа а вацар те цунна? Гац, ба, со дуьнен чохь адам къеделча санна, и ца волу цхьа вульгарный, вообще цхьа боьха хӀума яц, эцна связи ваьлла. А муха ба, кӀега тӀулгаш хьоькхуш ца хӀунда. Де, похождение пророка йийца хӀокху нахана, прохождение. Да, да, истина, да, висар. Албуракъ, Албуракъ тӀехь ву со, микка еш ца лоьцу вега, но чехка воьдуш волчу цӀацкъамаш дац Албуракъ воьдуш, хьабоьллуш а бӀаьрга чуьра мел долу жидкость дӀадолу, 200 тысяч ситова летта аьлла йолуш ма вуй со. Ар цхьана охьавессанчен цхьа небате чу тухур ду вайнца, дукха ца Ӏа со. Хьажал, цхьа хӀума ду хьуна, церан Ӏарбойша источникехь хьадогӀуш ду хьуна, подтверждённо дуй, стопроцентно. И Къуръан дуй, Аллахо яза а дина, дуьнен чу доссина дац хьуна. И Мухьаммад пайхамар яза а дина, охьадоссина дац хьуна, охьадиллина дац хьуна. И где-то веллачул тӀаьхьа дуй, и Мухьаммад пайхамар, 30 лет после его смерти, цхьа Бухари хилла боху, цхьа бухарчик. Цо эладиташ, хьуна иза дӀа а яза, и Къуръан ду аьлла, охьадиллина ду иза. Кхетий шу? Вот аргумент жёсткий. Цхьаммо яздина дац, хьажа хӀун олуш ду хаьий хьуна, хӀо дуьнен чу. О, и цӀена бакъо, цӀена бакъо илуьйш верг. Вообще, ар придурок яц, ар зударши, ар база лелош лелачийн, цхьа страница Къуръан, цхьа ни хрена яздина яц. Ар ублюдок елчул тӀаьхьа 50-60 шо даьлча, шайн до империи воссоздать еш шайн метта болча, цигахь дуьххьал упоминание шо дӀадоладелла ду ар. Пайхамар дийна волуш яздина цхьа тептар дац, ни хрена. КӀега тӀулгаш хьоькхуш лелаш волчо хӀун яздо де? Это же. Да, хӀума ца яздина. Шен битке гош, ара хьакха дӀайогӀун, юха, до, вай хьакхо лелийнарг, да, я идеология, давай, вай империя, ша нах бой, ша йоккха вай. Царийн ю ара. 100 лет, вы представь, да, ше, вай тахана доьшуш долу Къуръан 100 лет бен, да, ни одного Корана нету, которому не просто 200, 300, 1000 вай дуьйцуш дац шуна. 500 лет долуш Къуръан ма дац кхайгахь вайн гайта. Просто ойла еш ду хӀуманна, хӀенах. Нету даже Корана, которому 500 лет. ХӀокхара дин деана 1440 лет ду боху. Ва забар де, город Каир, издательство Бадр бохуш, вайн хьакхехь ду, 1924 годехь яздина бан, кхин Къуръан да ма дац, де, любой моллик хаттиш, любой. Полный сборник Корана 100 лет бан дац. Ни хрена цхьа Къуръан яц, цхьа ма, туьйранаш ду шо кхара, собрать дила, чу туьйра. Да, да. Хьажа, хиле, кхин ма ца хилча хӀинца связи вала ца мега, интернет хилча, компьютер хилча, чё, не может компьютер, что ли, создать? Эхь хеташ, эхь хеташ ву ар шен педофил гучуяьлла, эхь хеташ ву. Дела, дела, хӀуш цхьа кегий бераш санна ца гуш дӀадийча туьйранех теша а теша, сума аз дон уж. Вообще. Халиф, давай жги, жги. Я тебя поддерживаю. Дика олахь, хӀума олуш долу хӀума дуй, меттара дика олахь. Молодец. ХӀокхарна меттахь связи ваьлла, цуьнан цунянин, минянин. Хаац делахь, адам карийна ма хилла цунна связи вала. Адам къеделла хилча тера ду цунна, хӀай. Дела, цхьана обезьяница связь ваьлла, иштта ваьхьаржо хир яцара кхузахь. Обезьяна даийтинехь гӀоле долуш дара. Маймал дац? И даийтинехь дуккха гӀоле хир дара. Да, ас ца боху, дуьнен чохь кхин цхьа а адам ца хилча санна, ну, тӀаккха декхар ма ду, ну, включи логическое мышление, включи свои мозги, раскинь по полочкам. Ой, ну это же сказки. Хьажа, олуш ду-кх, не Бог обжигает горшки, а человек, олий. ХӀокху дуьнен чохь мел яьккхина йолу книжки, кхин технологии. Всё это человеком придуманное, и в том числе и религии также, чтобы управлять над людьми. А Давид, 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 а Нохчийчу веана, представить ве, вай дайшка, дин тӀе оьцу еш, вай дайш бац, уьш болчу кхаьчна кхара, седьмой векехь. Четвёртый векехь, между четвёртым, десятым веком карийна йолу, хӀинца археологический раскопкашкахь буя хьакхарчу гӀазкхаш дӀаяхьи-кх вай, иза латта бохура, иза Ӏалам-Юьртара, и Алхан-Калан юкъахь карийнарг. Цигахь гӀо дукъ доьхкуш долу доьхка дац, цунна брошка а, деши боху, перстеньш ду цигахь, дешо хӀума, говран тӀехь йолу нуьйр яц, ицц тӀехь дети догӀу. Представь де, цара пайхамар и боху, дебил лиъна-кх нохчашна бусалба дин дийца. Йо, рацара, короче, цхьа чохь шайн хойшина Ӏаш дийца волавелча, тӀехьа гӀуллакх хилла кхо. ТӀаккха вай иштта ца волуш, тӀехьа вига ша аьлла. ХӀара вон цхьана охьахиъна-кх. О, цецваьлла, короче, вай дайша хьоьжуш бу. Ва, хӀун леладо-кх, хьошалгӀа ма йо. А, со пайхамар ма ву, цо миччанхьа тӀехьа мега. Аса хӀокху дан вукхо хӀума хьакховдина-кх тӀаккха кхуьнга шен боьрша йоцу тӀехьа йила. А, сан киснахь кхо тӀулг бу. Суннат ду хӀара кхо тӀулг хьакхар. ГӀорт, гӀирт, гӀарта, тӀулгаш дӀасахьа йоуш, киса а кхуьйсу, песок чохь цхьа хӀума хила ма еза, аьлла, лело постоянно. Шен чу а кхуьйсу, хьан воху шен беда жа а оьцу, йо, охьа хӀукха, кхидӀа дин дийца. Йо, объяснять деш вара вай дайшка. Иштта, короче, шича яло мега, ас сайн дайшах стуннани нашун, в этом нет ничего зазорного. Ва, и хӀун къамел ду, деш дерг, шича ма, а, су Аллахо, иштта су магина, айт дайтан. Скажи им: «О, Мухаммед, педофил, мы женили тебя, чтоб ты, мы и не испытывали никакого стеснения». Эхь дӀадоккхуш. Иштта ялайтан соьга эхь ца хетар. Представь де, вай дайшка ладугӀур дара аьлла хетий шуна, ублюдок. И чӀогӀа мир тоьх, тоьх, и ламмах дегӀ дӀахуьйтур ма ю, и дийр, короче, гуляй, Вася. А ублюдок яра кхуза нис хьехамаш кхуза нис нагахь. Дела вазлора хьажор яра, Дела воккхалора хьажор яра. Дерера, дерера, а Ӏатти тхуна туьйранаш ма дийца. Вай хӀун дина дайш бусалба хила, Дела воккхалора ца олу, цхьа да нохчи бусалба хила вац. ВуӀ моьттуш леллашна бу мискаш. Уьш ша голубой шал дӀайолу хӀума шу боху хӀара, представь де. И дин лелийна болу вай дайшна хӀун олуш ма хьовсий шуьш? Голубой шал дӀайолу хӀума шу боху. Голубой шу пайхамар хилла, ас цунна бу, хьо чу а веана, нохчи мотт буьйцуш, шен тайпана цӀе яьккхина, зикар деш берш, уьш шайн дин тӀе а тойжина, аша тхо дайша голубой шал дӀайолу хӀума шу олий, ас шу пайхамар голубой хилла хьадийша дала доккху шуна. Это шу педофил яц грёбаный. Шайн боьрша тайге кхьа чу а волу алийша, ас шу пайхамаран тӀера полный рост шу хьадийша царна дӀа ца лой, со таг яц шуна. Ас шу пайхамар голубой юй шуна бух ца балабахь. Хьаюьйла, ублюдкаш. Хьаюьйла, Ӏелам нах, деши мичахь ду шу кхахьпанаш? ТӀе дӀатеха дера, тӀаккха таг яц шу, шу пайхамар ца хилла таг. Ала, иза чӀогӀа дӀакхайчи хила хетар ду, ай. Шен дайша, нохчийн къоман дайша голубой шал дӀайолу хӀума шу аьлча, хала ца хеташ верг таг вац. Это. Со сайн дайша сий тӀе хӀуттуш, пусар хам ца боккху ас церан цхьанний, цхьанна де церан пусар хам ца боккху. ХӀокху хӀуманна тӀе хӀуттуш верг таг вац. Дела воккхалора вац, я таг боьрша яц. Шен дайшна луьйш долу хӀуманна тӀе хӀуттуш верг таг вац боху ас. Сан да валахь, цуьнга а эр ду-кх аса хӀунда тӀе хӀоттахь, таг вац хьо. Дела воккхалора эр ду-кх, Дала мукъалахь. Суна хаьа, Ӏаьрбий базбина, царах тарвала гӀерташ, церах тарлераш, церан дешнаш дон употреблять деш, я не знаю. Вот эта херня, она не поощряется нигде. Даже в местах заключения даже не поощряется. Цхьана тарвала гӀертар, вот это всё. Суна хаьа, хӀокху Ӏаьрбех тарбелча хан, ну, что у них там, я не знаю. Ху-ху-ху. Да, Давид, Давид, представь, де, пайхамар вац, тахана веана хьакхаьчча, иза гӀазкхи туьрма чу кхаьчча, Дела воккхалора, ма отстрелить вийр вара цаьрга, вара? Упараши лаьттар вара, он постоянно. Вара, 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 вара. Короче, шнайр хир вара, шнайр, ой. То что, цо еш йолу поступкаш яц цо йина йолу. Судя по его поступкам, он там вообще место, там статус у него был бы очень низким статусом, он там жил бы. Это низкий статус. ХӀума йоцу хир яра, одним словом. ГӀази, цхьа просто гӀази. Эр суна ма хаьа, цуьнан пайхамар, элча, ва, хӀун яздина, элча, хӀун яздина, мош Ӏаш. Цигахь бу хӀокхузехь бусулба эцна нах дон. Туьрнех теша а теша, бераш санна, оцу кепара дон муха хир ду адам, а? Оцу кепара хьекъал доцуш адам муха хир ду, верить сказкам, древним сказкам, цхьа хьуьлла пайхамар хилли. А пайхамар личность-то мы знаем, Абу Бакр, а? Но оха ша биттуьйлуш, кӀега тӀулгаш эхаш да. Ответить до этот вопрос, дуй, муха тешар бу хьуна? И вай цӀахь тӀом а баьккхина, дуй, ша верг хьера а ваьккхина, а раз пришёл. О, хьажал, француз уже законно боху. ЧӀогӀа нийса боху француз, правильная дорога идёшь, хӀара идеологи чу тохале цхьа адам чахчо, даго, Ӏадо, страх, смерть, хаос. Через террор дуллуш ду хӀара бусалба дин. Это террор. Именно адам Ӏада халча хӀотта. Очень хорошо заходит, как по маслу. Да, ас этот, Библия тоже я читал, у меня есть такой человек, который постоянно мне это рассказывает за Библию. У меня даже есть и Библия, и Коран даже есть. А Библия призывает доброту, иштта призыв, хьалха призыв подчиняться, поклоняться, понял? Покорность, само слово ислам, это означает покорность. Онкар хӀоьттина, ракам хӀоьттина, хьан везаш ву, хӀинца? Ой, 100%. Иза хьан хӀуттуш ву хаьий хьуна? Хашимични, къурайшични. Это, представь, де. Да, вообще, дӀаделла ву-кх со царна тӀера, дӀаделла ву-кх со. Пашажа, котамаш закъал долу онкар хӀитта, я не знаю, но. Хьажа, кхин цхьаъ ма ду, хьуьлла хьаьжцӀа оьхуш ши цигахь. Это же ихний прибыль, считай. Чем больше туда приедет, для них это прибыль. Дан, шайн лайшка дан охьаюьллуьйтуш ю-кх. Просто дан охьатосуьйту. Экономика, это экономика Аравия. Цундела, хьажа, хӀинца хӀокху YouTube тӀе со охьахиъначу хенахь, хӀара мажошшина охьахиъна, хӀун яздина, хӀара бен что можно, что нельзя. Да хьаьжа чохь, стоит мне Чечня яц цигахь дерг, хӀун ду те, дӀаса хӀун ду те аьлла, стоит мне забить, всё, цул тӀаьхьа и начинается вот эта тема, можешь охьахиъна, что нельзя делать, чего можно, чего нельзя, и тема юкъуьйцуш, машина Ӏаш дон, хӀара хӀума ши, нах донош, суна хаьтташ цхьа бераш санна, цхьа да бер хьекъал долуш нах бу-кх уьш. Цундела бах, надо образоваться, надо учиться, Ленинс ма-аллара, учиться, учиться, ещё раз учиться. ХӀуш цу, хӀо туьйранех теша а теша, дӀадийша туьйранех, хӀун яздина Мухьаммад пайхамар. Да ничего подобного, Мухьаммад пайхамар, ахьа ма-аллара, до тӀехь воьдуш, муха бара, а биттуьйраш кӀега тӀулгаш хӀума бара яхь, халиф. Халиф дика олахь олуш долу, амма хьуна санна суна дийца ца хаьа хьуна, бехк бу билла. Ну, я Дела вазлора, ас сайгара бохуш дац, и Сахих Бухарис сборник чохь масийтта хьадис ду-кх, вуьйцуш лаьтташ, охьахуу и бехлора аьлла. Дела вазлора ду-кх, ас хӀинца цхьана доьшур ду-кх иза, вай сеццара, Единственный человек на планете Земля, с кем Аллах вышел на связь. Ну, посчитал достойным человеком. А цуьнан достоинство, что вайн гуш ду-кх, Иш йоккхача бер дац, иза изнасиловать деш, зудариш бац, уьш трахать беш, короче, херня, вообще, цхьа вульгарный тип, я тебе скажу. Вообще вульгарный тип. Цуьнан автобиография, если начнёшь изучать, ты уже должен понять, что это не какой-нибудь там избранник Аллаха, а какой-то проходимец свой. И с помощью этой религии он достиг того, чем он достиг. Ой, на трон же он вышел. Мухьаммад пайхамар, цунах цхьа хӀума йина дона, ара боьха хӀума ю, амма бахара кӀе тӀугаш лелаш йолу, ара боьха хьакха дона. Арабский Казанова, арабский Рэмбо, арабский насильник, маньяк, педофил ю-кх. Да. Халиф, дела. Давай, жги, Халиф. Дийца хьакхана. Хьакхана, бераш, дийца хьо, бераш, ду. ХӀара Ӏекъал долчу нахана дийца. Как что к чему? Со бусурман ма вац, со. ХӀара дина, ай, дедалиг, я, хӀара ву хастаг вуй. ХӀара вообще, да. ХӀара мила ву, хӀара еха мажиг ву. YouTube тӀехь шуьга гун йош, хьан со постоянно иза болх бечу хенахь, я включаю устройство, постоянно слушаю. Халиф ву, Халиф, ахь дуьйцучу хенахь мне вообще ца хууш. Конкретно ты это всё рассказываешь. Противник ша мел дукха бу хаьа хьуна, язъеш шу комментарий ша юьйцу хир яц. Ты их не читаешь? Со цхьа чо, Давид, со цхьа чо ца беши хаьа царах, церан педофилах, церан Аллахах, вообще церан цхьана святой хӀуманах вешан вац. Вешан вообще плевать хотел. Ну, цхьа личность яц, иш оскорблять маста яц, но хьан веана шен педофилан тӀехӀотта хьажа веза, и чохь ялха а ца велаш, и чохь комментарий, хӀокху чу хьан йола, вай хьуна полностью вай бусалба дин тӀеоьцуш ду-кх, иншалла, хӀокху чу хьан вола, велха а ца, кхера хӀунда кхоьруш волчу вай. Йо, коммент зударий санна тӀехь а талуьйш, хьан юьйлуш, чохь дистхуьлу вай. Вай шу педофил ма яра ерзана яьккхина юьйцу-кх, дера юьйцу-кх. Шу хьадийча, шу аьлча царний, шу и мудак вай охьа юьлу, ну просто уьш нах, хьо чохь ладогӀа дезар ма дуй, кху чохь цӀог ца дой, Давид. Это соьга а ца дой, цхьана дега ца дой. Цундела уьш кху чу ца йогӀу, кху чу яхьар яц уьш. Церан пайхамар педофил юй, кӀега мийра бетташ, Ӏарбаш ле, музаммам йо бохуш, лелоче. Сан музаммам ма яц и бохуш, ма леллера. Иштта лелар йораш. Это уьш цхьаъ таг ма яц. Иштта хӀокхара просто ямартло, гӀортӀа букъ юкъ урсам дуллар дара, но и дола веанчун, ас аьлла кхаьга, мича дуллар ду, хьад дуьйла, хьажа веза просто, хьажа веза. О, велла хӀума ца, пати хӀума ца мотт. Ва, Дала геч дойла цу патин. Со пати вац, со нохчи ву, ас дӀабошур бу. Дера бошур бу, уллехула, под жилет. Да. Алла, это полностью согласен я с тобой. Конкретно, дика дийца а олуш ду, хӀума дуй дика хула. Меттар хӀума дуй, меттар боху, куда он прямо точку ты говоришь. Дела, да, хьо санна белар дукха берш вай цӀахь долу. Дала, Давид, со сайгара хӀума дийца вар вацара, со нах тешачу, нах дуьйцуш дара аьлла дуьйцуш дац, ас айса шайга еш шай, Давид. Чу чохь цхьа адами дегӀ сица догӀуш цхьа хӀума дац чу чохь. Полный аморальный, конченый ублюдок. Это полностью всему человеческому мышлению, логике противоречит деш. Хьуна чуьра хьо расчеловечит деш. До того аморальный, языческий, грязный, вонючий культ ю-кх. Это Дела вазлур ю-кх. ХӀара Делера ду аьлла, хӀара тӀелаьцнарг таг вац, сан да валахь. ХӀара Делера ду моьттуш верг ца хета таг. Кхин хьекъал долуш. ХӀара сиху тӀаккха ба Дела связи вала мегаш вац те, интернет хилча, компьютерш хилча. Неужели это Дела не может компьютер себе создать? По щучьему велению, по моему хотению, аьлла, хотя бы обновить эту программу. Суна хьа 21 век, век информатики. Дуьне маса дийнахь кхоьллина хаьа Аллахо? Суна моттара цо хила аьлча, хӀума хила хӀокхара, хила аьлча, цунна дагадеъча хуьлу бара. Оказывается, хӀокхо ялх дийнахь хьацар доккхуш, хӀорча йо, воскресенье са доккхуш хилла, хӀокхо выходной дина шен. Баварский пиво а молуш, гайта махьарш хьокхуш. Это выходной, соьга вийцинарг вообще вац хӀокху чохь. Вай, ялх де дац, ворхӀ де ду хӀай. Вай, да, дуьне, суна хаьа суна, валлахӀи. Суна хеташ, Баварский пиво а молуш, боьдий гол яьккхина, ца доккху. Цхьа хӀума ала, цхьа хӀума ала, бехк ма билла. Давид, хьажа, дуьне дац, цу тӀера термин ма йий, де дац, ден, де. А дуьне кхуллучу хенахь Аллахе хӀун денош ду? И хӀун базар вообще? Это что вообще такое? Это что за цирк? Дуьне де дац, дуьне кхуллуш ду. Откуда взялись дни? Иццехь вопрос ма, всё, иццехь дӀадолуш ду и туьйра. Дуьне кхолла а кхоллий, денош хуьлуш ма дац. Да, это вообще, это, ахь дуьйцучунах кхеташ нах бу. Это мало кто, я тебе скажу, элементарно, цхьа простой хӀумаш тӀаьхьа ца кхуьуш нах бу ма бу. Хьажа, со хӀун боху хаьа цхьана так, 70% логическое мышление отсутствует у людей, 70% населения Земли отсутствует логическое мышление. Видите? Шайн дӀадуьйцучунна туьйрах теша а теша нах бу хӀорш. ДӀадуьйцучунна теша а теша, понимаешь? А вайна хьайна хаьа хьуна, и туьйранаш бахьанехь наш народ расколото на две части. Гуш ду хьуна цигахь дерг. ХӀинца любое время вайна эца гӀункел бийр. Какой на две? Какой на две? Там 10 частей. Два, ша вега вовше бӀаьргахь ван везаш вац, ша вега вовше кхоьруш ву, тешам дӀабаьккхина, барт дӀабаьккхина, марзо дӀаяьккхина. ХӀун шайн дина, хӀун дина вайна, хӀокху цу бидио. Ва, кхин хӀун дайта воллуш ву кхунна, до зикар деш берш, голубойчул дӀайойла нах бу бохуш, цхьаъш бу, шичина мара яккхар буй Ӏадат ду бохуш, цхьа говнош ю охьахевшина. Хетий хьо? Соь хӀун аьлла, хала волург стаг вац бохуш, важа пришман дохуш ю хьаекаш. Вай со баьрдей шу, кхин хӀун дан гӀерта шу? Ага, хӀинца гой хьуна, он совсем по-другому запел, Тумсо, вац иза, я же слышал. А когда вы там выставляли, я слышал, наблюдал, уже по-другому он запел. Къаьхьа хӀун яа дина, стаг яц, зикр деш, гӀожа хӀун яа дина, мин яа дина, ца гӀолла и къамелаш ду. ХӀорш нах, хӀорш вахошна хӀокхара агитировать беш бацара, хала ма дацара, вон сидят, да хӀокху YouTube тӀехь. Я смотрю, Чечня, новости, мне стоит посмотреть, всё, уже мне YouTube начинает подкидывать этих бородачей. ХӀун яа дина хилли, хӀара хилли, важа хилли бохуш. Со, ас комментарий язъян еза кепара язъян, тӀаьхьара мне, знаешь, YouTube мне же запретил даже комментарии писать, понимаешь? ХӀокхара жалобаш язйина суна. ХӀара хьакхарчий. И, хьажа, суна хац, хьажа, вайна хила болу дика болх хьабаккха, шина декъе къам декъа, шина декъе декъа. ХӀинца даже дон, хьовсийша эр ду эцу нах, уьш адамех тера бац, уьш они никак не могут себя вести нормально. Ну, посмотрите на этих людей. ДӀагайтуш болуш ма бу хӀоккхал мажош йина, хӀоккхал дун, вахе, хӀоккхал уьш Ӏовдалелаш, а дикабраш, уьш гуш ма бу, дуьненна гуш ма бу хӀара нах. Кхин хӀума ца хилча дон, хьуьлла публичный расстрелаш, гӀажмаш етташ цара лелийнарг ду, я же это помню. Со жима вац, я же это помню, церан Ӏедал, я помню, как они там дурковали, я помню. А хӀинца хӀокху дуьненахь уьш дӀагойтуш ма бу, хӀара нах буй, хӀорш ларт бохуш бац, хӀорш гуш буй шуна, хӀокхара лелош дерг. ХӀорш террорист бу, хӀорш опасный бу, аьлла, кхо мийра бетталон, хӀокхарна почва ю, хӀокхарна приготовить еш. Эцано ца кхета, простой хӀуманех ца кхета, суна гӀайтар бераш сан. Ой, оцу кепара дуьйна, Ӏовдалъяьлла лелар дуй, вот это я не знаю. Валлахи, не знаю. Давид, и ваьӀаржо и зударшна кхийча. И Давид, и йоӀаржо йийкхар вай къоман тӀееана йолу, и зударшна тӀекхийдари, и нах байари, и цунца вай чӀир оьцур ю-кх вай къоман тӀехь динарг Дела воккхура, цхьа хӀума кхарна дуьтур долуш вац со, цхьа хӀума, сайн чохь са долуш. Йоккха цхьана ублюдкан паспорт дац, Ичкери паспорт дуй, и ца далийта сайн тӀелаьцна ву-кх со дийна а волуш, хӀокхарна цхьана ден гражданин Ичкери аьлла паспорт хир дац церан Дала мукъалахь, суна чохь са долуш. Это, ас сайнаг ара а ваьлла, официально на площадь ваьлла, дагор ду-кх хӀокхарна цхьана паспорт лахь. Дела возалор ду, а шариӀат дийцина, ублюдкаш кхарна цхьана нохчийн паспорт лой, иза Ӏедало. Ас протест дина, ас официально сайн паспорт дагор ду, шун нах яц а эр ду-кх ас кхарна паспорт лахь. И доккха хӀума дац, хӀума дац, хьажа, неужели нельзя включить голову? Хьажа, нах санна нормально, хац развито. Хьажа, шу цига Европе ду, шун гуш ма ду, как они, какой уровень жизни, как они живут, какие блага, то есть, хӀара Ӏовдалш, они никак этого не могут понять. ХӀунда дина, Мухьаммад пайхамар, хӀунда дина, мине дина бохуш, са гӀулара Ӏовдал яьлла лелаш нах. Суна это мне лично задевает. Хьажа, кхузахь болу гӀазкхий бац, хӀинца со электроника разбираться деш вуй, ас баш ца лелош хилчи. Ну, скажите что-нибудь по-чеченски, а хӀинца со нохчи ву аьлчи ца деза уьш, понимаешь? Нас представляют как за дебилами. Фанатики, религиозные фанатики, дебилы, террористы. Вот таким вот преподносят нас. ХӀара нах буй, хӀара уьш бахьана. Тумсо, кхивек, кхивек, эти подобные там такую пропаганду ведут. А хӀинца Тумсо переобуться дина. Цхьа жимма нах тарбелла, цхьа жимма, ну, развиваться дина, цхьа жимма, ну, можно же как все люди нормально жить. ХӀа-хӀа, хӀун дина, пайхамар хилли, важа хилли, хӀун дина, мине дина. Сан накъосто хьагой цунна, хьажахь поворотехь, массанхьа маьждигаш дукха кхара дина, кхин хӀумма дац, как грибы после дождя, везде мечети, мечети. Вместо этого можно было хотя белх меттиг людям создавать. ХӀокхара маьждигаш дина, цига ламаз дича, хьо Делаца ваьхьа кхуссу. Тебе же ням-ням, буль-буль же он не скинет тебе с неба. Зулха оцу кепара, цо хьекъал доцуш муха хир ду адамаш, я это не знаю, я просто поражаюсь, понимаешь? Кхузахь кхидӀа а дела, хӀара гӀазкхий бац хьуна, тоже недалеки, цигахь йолу быдло ю, от этого тоже они недалеки, кхузахь берш. Суна лично вай нохчий бу, я хотел, чтобы на нас смотрели с гордостью. Хьажа, совет Ӏедал долчу хенахь, армехь массанхьа нас уважали. За наш менталитет, за нохчий нас уважали. ХӀокхузахь, хӀо Россия болу женщина было за честь рожать от чеченца, понимаешь? Иштта вот такие вот отношения было к нам. А хӀинца шегге религиозный аьлла, межош вахе, церан Ӏовдал йойла, хӀинца Ӏарбех тарбелла, дӀахӀиттина ю кхара хӀума ши. ХӀинца-м яц кхин цхьанне уважение. Абсолютно никакое уважение. Давид, кхана хӀун дисна хаьий, диснарг хӀун ду кхана полностью бусалба хила. ТӀе коч йоха еза халатий, вай вовхунна санна охьахууш хилла гу вай миччахь. Цо кху коьрта йовлакх тилла деза, шен дайша голубой шал дӀабойла нах бу ала деза официально, царах отречься а деш. Иштта долу бер дала дар нормально ду ала деза, шича яло еза, полный суннат кхочушдеш. Ваша велча, вешан зуда ялор нормально ду. И полностью бусалба хила безаш бу. Но цхьа хӀума ду. Цул тӀаьхьа нохчийн общество ю ахь, хӀорша Ӏалур бац. ХӀунда аьлча нохчий цхьа а хӀума тӀелоцуш, къобал деш ма вац, я къобал дийр долуш, нохчий таг ца хуьлу и хӀума лелийча. ДӀаяьлла хӀума хуьлу. ТӀаккха нохчашна ю ахь, тахана а йийца саг яц кхеран пайхамар. Представь де. Тахана. Не то, что вай варий дайша иша Ӏад биталаш дина, аша ина хьахича суна хорш йоху. Это ицнаха шу юй, тахана кху тӀе хуьттуш йолу. Шу дӀабошар бара тхан дайша, не то, что шу пайхамарий. Шу тайпа тукха лаха а лех, шу Ӏа а ялийтина, ублюдкаш дӀагой, хӀара нах, хӀокху нохчийн къо изгнание, шу полный арадохур дара тхан варий дайша. Это шу тӀе таӀайойтар яра. Со 100% вуй, тхан варий дайша Ӏад биталаш де. Шайн цӀога а ца дойуш. Шайн педофилан тӀе хуьттуш далахь, Полностью. Баде, екаца, хьан пайхамарниг буй цой кхоьху хӀинца. Хьан пайхамаре кхоьху буй, кега тӀулгаш бакъбелла, бидлатин лела хьан пайхамар кхоьху. Со кхин хӀума дуьйцуш ву со, баде. Вай варий дай буй, уьш хьеха ма байталаш, ублюдкаш, бусалба дин дуьйцучарна. ДӀасацела хьан Ӏуьрг аьлла. ДӀасацела хьан Ӏуьрг. Де цец йоккхур ю, варий дайша ма ябела, говно, хьо йий бусалба. ХӀинца хьан верзал, хьо хӀинца бусалба вац, хьожа вай. Сан масийтта хаттар дан деза, хьо пайхамарна тӀехӀотта веана вуй, хьо педофил? Алло, 29-й, цхьа кхоьху буьйцуш ма вара, пайхамаре кхоьху дийци вай? ТӀулгаш хьоькхуш лелийна болу. Хьадис деза йо, пайхамаро кхоьху тӀулгаш хьоькхуш, миччанахь вахийна, бийта тоьжуш. И цунна тӀехӀотта веана вуй хьо кху чу? Избранник ваккхе, кумир вуй, кому они поклоняются, и кега тӀулгаш хьоькхуш лелийна. Не, аса дӀа ца вахана, Альбуракъ, нис вайуш йо, пятана бетӀехь ву со, Ӏийса волчу, хьакхочуш ву со, ши тӀелг чу а гӀаьттина сайн, цхьа боча чагӀар кечдай цуьнга. Хьан верзал, педофил пайхамаре бохуш лелла, цхьа ублюдокна тӀехӀотта веана вара йо, цхьа кхоьху бийцинарг. Хьан пайхамаре кхоьху, аса хӀинца дӀа а хӀоьттина буй цунна, аса хӀинца хьадийш доьцу, хьан пайхамарс кхоьху мел хаза леладина хаьа хьуна? Чу зударий хилчарна бу. Хьо чу зударий бала, хьо чу ма шу зударий, шу динна зударий, деш дац, тхо зударий атта битиш, тхо зударий тхо кхетар бу шуна. Тхо зударшна хӀара оха сен дуьйцуш ду, тӀаьхьакхуьур бу, тхо зударшна са ма гатдайша. ХӀара шу боьрша йоцу пайхамар юьйцуш ма ду вай, зударий бу. Ничего себе, шайн дай хӀун яздинарг хьалаца бохуш ду, хьадис дуьйцучарна ма ца хуьлу шу цхьа а йист. До Чумаковиг вист хила зударшна дӀахезар ду хӀара аьлла. ХӀокху чу Ӏа доху шу цхьа мораль дийца. Шу бусалба динехь мораль я, шу бусалба динехь полная аморальность, полная ублюдочность ю. Мораль нохчий ю. Оха тхо моралан цхьа дийр ду шуна. Шу хӀокхахь бусалба дин дуьйцучарна цхьа а мораль яц шуна, честь яц шуна. Аса сайн къоме къинтӀера довла аьлла, сайн тайпане дукха, массо а тайпаниг. Кхета? Ас сайн хӀара дийцина, шу боьрша доцу нах дуй, ас шайн молланашка аша хӀара дин ма-дарра дийцахьара, хӀара тхуна тӀехь дуьсур дацара. Шу нах яц хӀара ма-ярра дийца. Цундела тхуна тӀе декхар дуьйжу яра, шу педофил йийца. Суна тӀехь хӀинца декхар ду-кх хӀара дӀадовзийта. Сан дайша голубой шал дӀайолу хӀума шу баьхна йолу. Пришман долу кӀант ма-дарра дуьйцур ду. Соьга и ца дийцийта стаг вац. Шу педофил ас ма-ярра охьайиллар йолу. Кхета? Сан вай голубой шал дӀайолу хӀума шу дӀа ма йолу. Ас шу пайхамарна тӀе дӀалуш ду-кх, цундела шу хьадисаш царна ас хӀинца хьадис доьшу хьан пайхамарс кӀега тӀулгаш муха хьоькхуш ладогӀа. Правильно, правильно. Да, тӀе. Можно? Защищать, то цу цӀогӀа тӀе защищать, то мел чӀогӀа гӀерта, а? Ца ван хьебот, Ӏовдал хӀумаш. Дешиш, ёлки-палки, дешиш, изучайте и так далее, история создания земли и так далее и подобное. Цхьа мозги включите, дешиш шайна хай. О, ладо. ХӀакъан, хӀакъан, цхьа кумир ву, и хилчарна кхуьйсуш хӀума дац, лелаш вагӀе, Давид, Давид, собар дела, Альбуракъ, охьаваьссинчу, бисмиллахир-рахманир-рахим. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. ХӀара глава очищения с помощью камней аьлла, шен название йолуш ду шуна. Просто гуш ма ду, а дуй, хаза хьадисаш деш, дохко. Так, бисмиллах. Сахих аль-Бухари. Книга малого омовения вуду. Машалла. Хадисы 135, 247 включительно. 10 юкъахь долу, мел долу хьадис, кӀега тӀулгаш муха хьакха беза дуьйцуш ду шуна. 135 и 247 юкъа кхаччалц. Главага хьажо, мел хаза ю. Маша Алла. 21-я глава. Очищение с помощью камней. 155-й хьадис. Сообщается, что Абу Хурайра, иза гӀумагӀаносец ву шуна, личный пайхамаре. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, хӀокхахь дика ладогӀал, обычно не смотревший по сторонам, дӀасахьожуш вац боху вайн нуц, вышел по нужде, боху, и я последовал за ним». Делахь цхьа бид баьлларг дан там бара кхунна, са цхьа тӀаьхьавоьдуш хилла кхунна, бид баьлларг да хьо. Когда я приблизился к нему, он сказал: «Найди мне несколько камней», а уже бид тоьлуш хи, а шу представь, да, ша, арехаш, уже вахе, ого, «Найди мне несколько камней для очищения», или же он сказал нечто подобное. «Но не приноси ни костей, ни сухого навоза, раус, Жинни даар боху ду, Раус. Представьте, даьӀахк ши навоз ю боху жинаш. Хорошо. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. И сурт цага дӀавирзина, и кӀега тӀулгаш хьоькхуш стаг гечу дуьхьал туьйсур ма дуй, дӀавирзина хӀорш. И удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими, боху. И мича вахара кхоьху бийцинарг? Хьан вала, ара, хьан пайхамаре кхоьху буьйцуш ду вай? Мичахь ву? Даккхал иштта движение йийцина, мила ву, ва мукъам? Вист хӀума ца хуьлу. Бухари ву-кх, Сахих аль-Бухари, Сахих Муслим сборник чуьра достоверный хьадис дуй, иза хьадисах тешаш воцуш, хӀара чу веанарг, хӀара кхоьху бийцинарг, и цунах ца тешаш, и бусалба вац, он вылетает из ислама, и къобал деш вац. Де, чаборз боху буй. Соьга ю и СМС-ка, аз и на сун тӀе ва вуй. ХӀокху чохь хуьлу, хьай тагай, хӀокху чохь хьай халкъ хьалха. Халкъ хьалха вахьа, соьга кхийда. Яла СМС, пожелание. Ас дӀайохьуьйтур ю хьуна шен полностью, шен ублюдок яц, цунна дин яхь. Хьайгара хӀумаш дийца нийса ца гӀо вай, пайхамар хӀу аьлла ца хаьа хьуна бохуш, пример ялош, кхето безаш ма буй уьш. Это, да, хьайгара хӀумаш ма дийца, бусалбачуьнга бусалба дин дийца деза. Хьо цхьа нохчи яххьий, гӀерта дезаш вац цигахь. Кхето, кхарна ямартло ян мега, дуй къарба мега. Кхеран педофило хӀун деш хилла хаьа? Клянусь Аллахом, я не дам вам этих верблюдов, бохуш, кхузза дуй бен, дӀа а бохуьйтан. Уьш, короче, юха хӀун до хьовсо, иштта дуьалла тӀедогӀуш, хӀун до хьовсо, цо иштта биг ма тоьла аьлла. Дуьалла тӀебаьхкина-кх уьш эмкалш ян хӀокхунна. Вукхо дӀаелла. А тӀаккха уллехь болчара аьлла-кх: «О, педофил Мухаммад, ты же три раза Аллахом поклялся». «Не, я так делаю», аьлла-кх, короче, шен выгодно хӀума гича, иштта тӀехула вогӀийта ша Аллах шайгара шу дин яц. Вообще вешаш ца хилар Аллахах ни хрена цхьанна хӀуманах. Это Аллах пайхамарс хача чохь лелийна ву, вешачун хьалха воккхуш. Аллахо пайхамаре кӀело яц цӀога. Цунна дуьхьа кхоьллина ду хӀара дин. Дуьхьал кхеттарг дӀа. Представь де, шен дейиш яц, цунна йоӀ, шен приёмный кӀантана яьллина, юха хӀара бийда бац кхо тел болу, наха осуждать деш, уже батте ваьлла хилар, аят ца доуьйтуш, хӀун ала деза ца хууш, Аллах связи ца волуш. ХӀара до шен пещера чу грипп кхолли ба, и отмазка муха до, юха, аят даийтина Аллахо аьлла хӀокхо тӀаьрий. Скажи им, эй, Мухаммед, педофил, что мы женили тебя, чтоб вы не испытывали никакого стеснения. Аят деана Къуръан чу, ламаз доцуш ду, Къуръан ду шуна. Ламаз вообще хьахийна дац шуна Къуръан чохь. ХӀокхунна кӀело яц, цунна цӀе аят ду, хӀокхунна цӀога дуй, хӀокхунна цхьамза кӀелхьарбоккхуш аят даийтина, шен деши ваккхо дӀаниссина аьлла, сен ниссина олуш. Шен приёмный кӀантера хьа а яьккхина, тӀехь бедар йоцуш, ган а гина до чу вохча. ХӀетте? А, гӀо ма яц, деши йоӀ, ила цхьа хӀума придумать, дӀанисса еза аса аьлла, хӀокхо цӀе аяташ кхоьхьуьйтуш. Аллах связи ваьлла. ХӀетте? ХӀокхунна шен деши йоӀ дӀанисса, Аллах тӀехь подмога а веана. Деши йоӀ дӀанисса магош, аяташ доуьйтуш. Иццал яккхий пришма, хӀорш таьӀ вайна юкъахь йийца стаг яц тахана. Тахана вайна юкъахь йийца стаг ма яц кхарна юкъахь. Аша хӀун юьйцу, хӀокхунна тӀехӀотта муха, хӀокху йоӀаржо ма ю хӀара, хӀокхунна тӀе муха хӀоттаволло? Вайна хӀокху дуьнен тӀехь мел верг тӀехӀоьттича, нохчи ма вац хӀокхунна тӀехӀотта бакъо йолуш. Хьо нохчи муха хуьлу кхул тӀехь? Кхул хӀара боьрша йоцу хӀуманна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа хьо нохчи муха хуьлу хьо? Со тӀехь кхуьуш базар яц шуна, короче, Ӏад тӀе дӀадовла, кхана Ӏуьйранна просто дӀалечкъаш лелар ду шу нохчаша, Ӏад тӀе. ЙоӀаржо ю шуна, ма хӀитто хӀуманна тӀера, хӀума цхьана дега хӀума нохчи хӀокхунна тӀехӀоьттина чекхвалур вац шуна йоӀаржа ца гӀуттуш. Ва любой цхьа керста стаг, хьан верза, хьо нохчи ма вац, йоӀар хӀума одобрять муха до, хӀун ала волло цуьнга? Дера ца доккху, Дела воккхалора, суна хӀара дойуш хилла дац, задним числом, со цӀа бусалба хилла вац боху аса шуьга лично. Пхи ламаз маьждигехь дечу хенахь ца хилла со бусалба. Дела воккхалора ца хилла, ас хӀунда аьлча, хӀара цхьа аят, цхьа хьадис ас къобалдеш дац, и боьрша доцу хӀумаш. Оцо хӀун баьхьара, хӀинца хьо оццул гӀортча, всё равно оьгӀаз вахийтал. И мила вара хьо? Цо просто ахь аьлларг хиъча, цо сайн незан СМС сравнить йийр яра ас. Не, ас ам ахбар, со оьгӀаз во, оьгӀаз ам мац бахчан ден. Цхьа зударий хӀумаш ду, оьгӀаз вар, зударшна. Эхь да, оьгӀаз, ши амалш ю царна Дала чуйлан. Со оьгӀаз, со сайна веда оьгӀаз ведаш вала. Со нахана оьгӀаз муха вар нахана. Вообще вайш волу со. Просто чу волуш а гиний, цхьа угу шайн пайхамар санна, и буьйха хӀумаш юьйцуш, да, цхьа тӀехьа юьйцуш, чу ма ваьллий, тӀаккха со церан пайхамарий, ас цундела нохчичо дуьхьал ала ца деза цуьнга. Дуьхьала, сразу пайхамарий кхоьхьа хьабала боху, хӀокху хьадисашкахь бан ма буй, ма бара буьйцуш, берзан баьккхина. ХӀун хьакхара а тӀехь дуй, муха хьакхара, ма нечётно хьакхара. Сразу и пайхамариниг дӀабийца беза цунна. Цунна дуьхьал ца бохуш. Дера беза, бусалба дин защитить дан веана ма вуй, вайга чу вогӀуча хьайн хӀун яздинг ма бай и бохуш, кхета? Цундела вай и цара олий, бага хьалагӀаттой? Не, бага хьалагӀаттой хьайга и ма бай аьлла. Ахь сразу пайхамариниг хьалабаккха беза. А, собар де, хьо бусалба ву. Ас хӀинца пайхамариниг бийца хьоьга аьлла. Правильно. Пайхамариниг бийца беза. Кхин хӀун дийр ду ахь? О, даг чу удар яхийти, дог дуй цунна, йоьлхур ма ю ахь, иштта и мел дуьйцу, и лаца дала арихкина ведар хьуна, сох чу ма ваьллина. Представь, де? Беза, бусалба дин ду, иншаллах рахман, иншаллах рахман, со каш вогӀалц, и бусалба дин ма дара дуьйцур долуш ву, со дӀакхаьчча. Соьга ца дийци стаг вац, хӀунда аьлча уьш хьадисаш ду, аяташ ду, ни хрена себе, Аллахо суна отдельно квадратный или треугольный ялсамани кхоьллина хила еза, кхарше борш боцу нах бац, цара дин дийца баьхьаш боцуш. Церан меттана аса дийцина, со 100% уверен ву, Аллах цигахь валахь, цо суна цхьа квадратный ялсамани беза хьаьрса, каздо, цӀемеш еш, уггар суна хазахеташ берш, цӀемеш еш ма бу, уьш ша, массо кепа мехкарий болуш. ХӀара, цуьнан голубой клуб суна ца еза, не ду, аса тысячи чо балас кӀант цхьаьна дӀало, суна цунна меттан, короче, цхьа кхин хӀума ло эр ду-кх аса. Суна отдельно ялсамани кхолла декхар вахана-кх Аллах. Стопроцентно. Хала, суна кӀаймеш еш хазахета. ХӀун де вай шуна? Дехьа йиш ю-кх, юй, суна кӀаймеш ерг езар аьлла. Яц бусалбачунам. Бусалбачунам яц, бусалбачун шена дӀаелла йолу черноокий, большегрудый. Цхьатера клон, клон санна цхьатера боху ша беш, тӀехьа бес деш чохь хьайн сурт гуш, цхьа къегаш, цу хӀунца отражение гуш. Титановый бу ма вац цунна уьш. Но AliExpress чу куклаш дац, баккхачарна духкуш ду. Уьш санна цхьа движение ю-кх, мозгаш гуш. Это, суна и базар ца оьшу, суна нормально, короче, иштта ялсамани. Не, отдельно такой квадрат. 72 луш хилчи, полный радуга ма ю. Не, цераш хьуна дагахь лаьттар ма яц, хьаж тӀе дац, иштта один, два бохуш, хьаж тӀе уьш дехкан. Вторая пошла, первый приём, алло, 29-й бохуш, а дац, раци яц. Охьахиъна. Кал чу лохкуш долу Ӏуьстахий санна ба я? Вай, хӀокхара, хӀинца, хьайн дега-нега, со тӀехь кхуьуш базар яц, хӀара ялсамани сайн дега-нега муха юьйцур, са понятие яц шуна. Ша борша таг волчо, хӀара нохчий волуш, ша хӀара ялсамани шен дега-нега юьйцур йоцу, 100% уверен ву-кх. Это, и хӀу къамел ду аьлла, цӀоган мират ва артос ву, тхо дасам хӀара ялсамани шен дийцахь. Ва, со дас суна топ тухур яра сразу. Так, собар де, мича гӀер, ублюдкаш дукха гулделла цара, Аллахе. Аллахе пришман довкаш дукха ю со кху чохь. ХӀокху хьажа, просто ялсамани муха йогӀу сиш бусалба нех. ХӀокху чу гӀо боху соьгина сайн вари дайш, голубой шул дӀайуьллу хӀумаш ю аьлла. ХӀара ду шуна шайн ялсамани зан. Относительно образа гурий сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. «Месть и закон» индийский кино гиний те оцу накъостий? Ца гина, я советую. Не, не, собар де, оцу бусалба нах хир бу, уьш кхета, уьш кхета ма ца кхета бусалба динах, собар де, хаттар дан деза. И хӀун къамел ду, и перевод хууш цхьа а вуй цуьнан, и боху, куда рассечение девственной, это их любимое занятие, которое он там будет заниматься. И хӀун, и хӀинца дега-нега нохчийн маттахь муха ала деза? Нохчийн маттахь йийца лаьа суна. Аллах, ялсамане яц. Маш, аса, тӀаккха, иштта ма-дарра дӀааьлча йоах. Тхо дас Маша и аьлла, ма ялсамане, я свет буй тухуш. ХӀинца дӀаваха лаьа суна цига. Иштта нохчашна юкъахь йийца ялсамане варий. ЧӀогӀа хаза ялсамане, вечный стояк йолуш. Машалла. КӀажа буллар бу Ӏаш, тхьа бана доцучун кӀажа ве, хачик ву, скотч царна дӀахьарчош, дӀабохалц. ХӀара вообще дичи. ХӀокху сайх хьожа йоху суна хӀара хӀума дуьйцучун. Уже сайх отвращение лакх суна хӀара бусалба дин духьа дийцина. Сай бетах отвращение йина-кх суна хӀумано. ХӀара соьга хӀинца просто хӀара нормально ду али, къурд али, сай дега-нега хӀара нормально, сай доьзалга хӀара боьрша доцу дин лелош ву со, вай шадерш бусалба ду ала боху сай доьзалиг. Дела воккхалора дац, са доьзал, ас юха тӀаккха, ас сай хӀусамнана маьрша йитта, со хӀума не йоӀ ю, ас цуьнга просто хьо чу хьажий, шадерг хьажа, хьайн мастиг де, са цунна ма маьршо дӀа а ду, йиш яц, мичча телефон тӀе, ваша, алло, йоӀ цӀе а тала аьлча, дӀадолуш ма дуй. Это, тхо йоӀ а хӀума, со любой дин лело маьрша яц тхо йоӀ. Хьо мила ву тхо йоӀ маьршо дӀахеда, соьга уже цӀог ма дай эр ду. Это, нисса а вала, аса а эр дара, сан йиша маьршо дӀахеда, ма дай. ТӀаккха сан дагӀам дац цигахь. Не, вон, ну, доьзал са бу. И цӀера хьайогӀуш цуьнца доьзал бацара. Это, доьзал са бу. Цаьрга-м леладойтар дац, хӀокху дуьнен тӀехь цхьа-м дац и дин. Дела воккхало леладойтар дац. Вай кхоьллина, суна чохь са долуш леладойтар дац. Ма билла. Хьуьлла хьажал хьайн и аьллачара. Хьажа, ахь хьайн зудчун дола ца дина олу-кх, оцу хьан берина, ну, сан берина, эрнаш буй, хьуьлла вежарий, нехчой, жичой, овва. ХӀан, къакъ аьлла, яха а яхана, машен кӀел эккха, я дог йиккхина, я сагӀа даьлла, цомгуш хила йиш яц. Ахь дола даьккхинехь, хьо долахо ву, хьо долахо, хьо дола деш верг ву. Ахь тхан зудчун дола хӀунда ца де? Бохуш. Къамелаш хезна-кх суна вай нохчийн юкъахь, муха хета? Хьалха-хьалха. Хила бохуш, цхьа хӀумаш юьйцу цара. Вай, и муха ду? Это ваххабистская система, или я не пойму вот эту систему. Зуда ялехь, дола яккхехь. ТӀаккха цунна цхьа хӀума ма хиллина. Вай, хьан шен цӀийнан дас аьлларг деш, чекхъяла, яьлла-кх. Бераш де, вай бераш воспитывать де, если ца суна хаза ялахь, конечно, ас сайн са далур ду, цунна тӀе хӀара хьеран хӀума я, хӀара маньякаш ю, хӀара педофилаш. ТӀе ца гӀортийта. Я суна, сан зудчунна, сан семьяна, сан доьзална. Ас сайн са далур ма ду. Цундела ма ду ас сайн долна чохь герз латтош. Против таких этих маньяков и педофилов. Конечно. И дӀадоккхуш ду-кх НКВД тӀера дуьйна хьан дац, хьан чохь тапча хаалахь, хьуна поп хаалахь, ва разрешение, ва разрешение, психический хьуна. Со нохчо ву, психический ву, ша верг ву. Любой анализ дӀаелча. Международный ву. Ца магадо? Хьайн чохь хаза оьрда дона, хьайн стена тӀе топ а оьллина, ву, шаьлта а дӀа, оцу хьосту и нана боккху, и сотка хьостун бац, и сара пена а бохуьйтий, хьайн поппар кибирчик. И топпи шена, и дечкамег тӀоххула, и кузанах, и ши хьостам чекхбоккхий, шаьлтий шен топпи хьала а волий, доп олий, дӀавуьжуш хилла вай хьалха, вай дай. Тахана мича даьлла? ЖӀаьла вай, гӀов ма аьллина ду, къувелла кхо керта аьлла. ЖӀаьла сема хӀума ма ю. ЖӀаьла магош дац, наджас ду, цициг наджас ду, ва, всё. Хьуна цхьа хӀума магош дац, вахьа таьӀанчара хьала ма таӀа, ей. Ле, вахьа таьӀанчара лай дӀавала. Идиот. Ялал са керта цхьаъ жуьлик. Я педофил, я не знаю, там, маньяк, зомби-момби. Ялал, ша боьрша а ялахь. Попробуй. Оле, со хьакхаьчча, Ӏийса царна пятый ноябрь тӀехь вистхуьлуш ву, бочка хьада гӀонар, охьавуьйчу, короче, кхо пӀелг чу гӀоьттина, чӀогӀаниг де аьлла ас, крепость чӀогӀаниг, крепость мусульманина олург де аьлла ас, иштта чу кхо пӀелг гӀоттий, троица а йолуш саьз, хӀинца кхузахь вистхуьлу, хьошалгӀа ваьлла. И Муса карош вац хьуна шен ден докъуй волу, цунна тӀе кхаьчча валара цӀа. Муса, хьайн цӀо га ца дойуш, Ӏад тӀенехьара бусалба нах 50 ламаз дан дезаш бара, хьайн ден докъуй гӀойла аьлла вал со цуьнга. Оцу жакам хӀиттанчохь Ӏан безар ма бара целый день, цхьана ден новкъа а боцуш, шайца позицехь ца хуьлу. Вообще бу-бац хӀора ма дацара уьш. Ден докъуй гӀойла цунна чу тоха гӀертара, уьдуш лелаш ву. Карош дӀаэр ду шуна ас цуьнга. Ну да. Не, шен бат сацийна, Ӏад Ӏа ца мега, шен уже шен миссию выполнить дӀаволу. Какого хрена? Не, лаьцна дийр дац цунна 50 ламаз аьлла. Юхаверзина, цӀа вуьйцуш волу, ма пер дац, педофил. Волу юхаверза, короче, 50 дийр дац. Ай, ма пер ба иза. Микрофон дӀаяйца леру ву со, оццул самукъане дуьйцу кхайкха. Дера реза ву. Эй. Вай хӀара туьйра ма ду, эй, вай туьйра санна дийца йиш йолуш ма ду вай. Вай дайша туьйра олуш, вай туьйранаш олуш ма хилла массо а хӀуманах. Хьо бакъо ю, хьо нохчо валахь, хӀара туьйра санна дийца. Маьрша ву хьо. Дера ву, туьйранаш ду хьош. И бакъ ду хьуна. Да, цӀена и туьйра. Да ма ду, на самом деле. Вай, вай. Хватит, ас цундела ма боху, и цхьа хӀокху чу лелаш, миччанхьа лелаш нахана, вай къоман тӀе а кхойжина Ӏаш йолу хӀумаш. Шаьш цкъа даккхийлийша, станьте серьёзными людьми на ноги. Кхана Ӏуьйранна хьайгара орца ма эшна. Хаза хьай, короче, юьхьӀаьржа корта вахтахь меттиг а ца буьтуш, гӀарчӀ ала ду, повзрослей, хьан годашка хьаьжча, хьан хьуьлла бер амалехь ма ву. Я уже взрослее тебя, тӀаккха соьга вахтахь алий, со, сан ворта куьг ма кхедаделахь. Аса и пхьарс вахьа боккхур бу хьан накъост. Хетий? Аса и пхьарс кегга бийр бу хьан. Сан ворта тӀе ду хьуна куьйгаш ма кхедаделахь, вахтахь бохуш. Идиот. Хьо шуй я мукъана? А вот представь, и цӀахь волуш сайн жизнехь оцу Къуръан и ма-дарра маьӀна, цуьнан бух, пайхамар, шадерг никогда дойзина вац со. ХӀунда суна и ца дийцина цхьаммо? Иштта положение ю церан. Къокъ аьлла, вахьа ца Ӏийна дела. Со сайн доьзал кхаба ларош ма вац. Ай, рузбане хӀунда? Дела, сан йиш ма яз, ай, рузбане ван, хӀун йора, соьгара салам-маршалла дӀакховдаделахь. Вай бусалба вежарш. Никто цхьа занятый хир ву кхо. Ва дера, со чӀогӀа занятый ву. Ца. Сайн чу а веди, тӀох а волу, доп а волу, сайн са доккху ас. Именно оцу делкъал. ХӀунда бан болх ша, завод ша, цхьаъ хӀума яц. Ша вега хьан мерза мел вега вен вина. Хьо хьо висина, иштта дац. ХӀара доьзал ца хиллехьара, со хьераваьлла хир вара. Наха дац хӀара хьераваьлла хӀума йохуш ю шуна аьлла, цхьамма топ а тоьхна, дӀакарчийна хир вара со, например. Оцу хьоле а ваьлла, Ӏаш хилча. Делал моё пропитание под тенью моего копья, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Самое лучшее пропитание, значит, это ганима. Потому что Аллах выбирает для пророка самое лучшее. А ганима, это имеется в виду трофей, который получает через джихад. Основа. Ещё у него упреки были: если ты призываешь к джихаду, и призывал к джихаду, и призываешь сейчас, почему сам не идёшь, почему сам первый не идёшь туда? Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело. Ӏийса, иштта бусалба дин дуьйцуш, вообще цхьа таг хала хуьлу цигахь, галваьлла, таг а гина ю бусалба дин дуьйцуш. Некоторые говорят: «Зачем убегаете, очкошники?» А что делать мне? Некоторые говорят: «Зачем убегаете, очкошники?» А что делать мне? Нохчийчохь хьехам беш берш вай цхьана тӀемаш бен ца боху, хьай, хьай паргӀат ваха боху. Всё, всё, хьайн къамел сацадел, сан проблема яц. Ӏийса, шун эхь вообще иштта уллехула даьлла, хӀума ду шун нохчи Ӏовдал бу ма Нохчийчохь муха вац тӀом бан беза бохуш. Вообще, цхьа грамм адамах цхьа эхь ца хета шун шаьш и дуьйцучу кхана Ӏийна шаьш дӀахезчий де, хӀара хӀу юьйцуш те, хӀу, яьдин цхьа тӀом бен ца хӀокху хьажа, хӀокху ладогӀа. Ца аьлла тов. Ой, била. Эхь хӀума ца даьлла шун уллехула шайн пайхамарийн чул баш. ХӀукъ дош дац догӀан, къанвелла вешан хӀу таг догӀан. Делахь шен ирс дара цуьнан велча. Делахь тхуна догӀан, и бохура, оха бохуш, гондахьа хьийзаш болчара бохуш догӀан, меттахь велла а хӀун дан догӀан. Кегий дош догӀан, молодой вош гӀеххьачул гӀеххьа догӀан. Да, мула догӀан. Аса гӀеххьачул дац догӀан. ДегӀа могушалла гал ял, гӀерта валалац, даха кхидӀа догӀан. Синош догӀан. ГӀазу дӀадалур ду вай, да. Цигахь ла ца лахь, кхин дан хӀума дац дуьйш ваьхьа. Аллах Дела вара вац, бусалба таг. Цигахь бусалба вац, цигахь ла ца лахь, ветта лет, Къуръан сийлар дина. Цигахь лет, леш вац, бусалба вац зон, аса бо дац зон. Цхьа шеко йоцу шахид ву иза. Цхьа шеко йоцу шахид ву иза. Цигахьа, тӀаккха бахана болуш болу нах, иштта Делан дуьхьа нийят дина бахана а бу, Делан дуьхьа къахьоьгуш а бу, уьш Делан некъа тӀехь а бу, уьш гӀазотехь а бу. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цигахь, аса хила. ДӀабахана хила болуш вай кӀентий а церан а гӀазот хир ду. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цигахь. Писать действия и участие наших братьев по вере, наших чеченцев, чеченских бойцов на специальной военной операции в Украине, что это является действительно джихадом на пути Всевышнего Аллаха. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот далахь тӀом бийр ма бу цигахь. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цигахь, аса хила. Сан сай ваша ву оцу эскар юкъахь дакъалоцуш. ТӀаккха оцу тӀамехьа аца вахара иза цкъа делахь вайна тӀехь ваджиб ду, шолгӀа делахь вай декхар ду. ТӀаккха. Вай диканах долуш ма дац шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цигахь, аса хила. Юха хӀаллакде вай, юха хӀаллакдо вай, хӀинца хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда ду цӀонца? Гаддами нахана цхьа кӀура а буьйцу, йо, цхьаммо цхьа пал бича, мас ма лийгаш хуьлу, дӀа ма хӀуьтту аша, эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу яйна тӀаьхье. Тахана нах кегий нах гӀиттош Ӏаш ву хьо. Уьш гӀитточул хьо хӀунда ца ло, хьо хӀунда ца воьду оцу ялсамани чу? Нахе ялсамани чу гӀо боху ахь, хьо чу воьдуш вац хьо. Хьуна вала дог ца доху. Хьуна йовхачохь вижина Ӏилла дог доху, мерзерг яа а юуш, дерс санна хабар дуьйцуш. Хьадис дуьйцуш ца хезнера хьуна, 1000 километр сов пайхамар сахьаби. Дела реза хила цунна, элчан тӀе гӀаш хьа а веана: «Я Расулаллах, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лаьа суна», – аьлча, пайхамаро пурба деллера цунна дуьххьара. Ша воккхавеш ша динарг доккха хӀума дуй гучудаккхарчу Делан элчанна хьалха, шен да-нана делха а деш веана хьуна ша аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа и шиъ делхийна, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лууш ву ша аьлча, хьадавало, дӀагӀо хӀинца, айхьа делхийна долуш долу хьайн да-нана дела дан гӀо аьлла. Дин тӀехь шариӀат къаркъа хьайн зуда хьан йича, хьайн йиша хьан йича, хьан лийр юйца дон, хьан йита волла дац, хьан кхетийта волла, хьан доьзал хьан кхетийта волла хьо. Цуле дон, хьайн доьзал кхаба, хьайн да-нана кхаба дон, хьо дика боху боху. Сан ши куьг хилча, сан ши ког хилча, дуй хьуна, суна эхь хетар дара, дуй хьуна, сайн боцчу махка дӀа а вахана, сайн махкахь болу молодёжь, дуй хьуна, шу тӀеме гӀо, шу ле, шу хӀаллакьхила бохуш лела, суна эхь хетар дара. Или ас ара а ваьлла, айса, дуй хьуна, тӀом бийр бара, сайн кӀанте, сайн гергарниг улле хӀоттийна. ХӀан, бийр бацара, дуй хьуна, сайн кӀант Кембридже а вахийтина, деша. Америка ведёт политику против России, против руководства государства. Они знают, что я один из тех, который готов отдать жизнь за Россию, и что у меня хорошая армия, которая может нападать и защищать. Посмотрим, что у кого получится. Do you regard the United States as an enemy of your country? Америка не такая сильное государство, чтобы мы рассматривали его как врага России. У нас сильное государство и ядерная держава. Если даже наше государство полностью разрушат, автоматически наши ядерные ракеты полетят там. И весь мир мы перевернём, знаешь, рака поставим. Вайга гӀо боху, вайга дагӀа а гӀой ле. Кхузахь а ле, Сири гӀой а ле, кхечанхьа гӀой а ле. А вай и санна долуш долчу хӀуманаха вай муха Ӏехалур ду? Вай хӀунда Ӏехалур ду? Ӏехадала хӀун бахьана ду? Тахана шен махкахьа хьаэцна яра цхьа зезаг дийна. ХӀара кхин а дара, оцул доккха гӀазот дац. Вайга гӀо боху, вай В случае гибели эти люди рассчитывают на то, чтобы быть муджахидами, то эти попытки тщетные. Никакими шахидами они не станут, они станут разменной монетой и пушечным мясом в игре транснациональных корпораций. В случае Иза цхьа а вац ца вара цу цӀахь тӀе вон бохуш. Уьш цӀера бац иза. Халиф, вай Российский Федерация. Аса бар де, ахь кху цӀахь, ахь кху цӀахь цхьа да, ахь хӀинца кху цӀахь цхьа да вац элира тӀе вон бохуш. Дера вац Сири хулани ду, Палестине дӀавон бохуш цхьа да. Суна хӀун разница, со нохчийн къоман кӀентий мичча дӀа бахана болича хилчи. Россия церан къом ма бу дӀабоьдуш, Халиф. Вай кара. Сабар де тӀе, сабар де тӀе. ТӀаккха Украина дерг жихад. Ахьмад-Хьаьжа хӀун бара цигахь? Ахьмад-Хьаьжа хӀун бара? Абар де. Ахьмад-Хьаьжа хӀун бара, сабар де. Цхьа проблема, Ахьмад-Хьаьжа хӀун бара. Ахьмад-Хьаьжа, и иудеи, христиане, собаки Аллаха бара. Цо боху нийса. Ас. Ну, нийса, собар де, тхан шу вежарий бац, ас христиан, шу вуй православный. Муха. Шу халиф, амир, хӀун аьлла. Вежарий бац, сан пачхьалкхехь дезаш ду просто. Ӏийса, собар де, Украина дерг жихад дуй тӀаккха? Макси вистхуьлу те аса? Аса Максик вистхир ву. Ахьмад-Хьаьжа ву боху. Кхучу ву со, деш стаг вац. Хьажа, Ахьмад-Хьаьжа хӀун бара. В 90-х годах... Ассаламу алейкум. В 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант, зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это было фальсификация, Кадыров кремлевский. Да если я кремлевский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское управление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского управления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Тахана цхьаьна меттехь. Иза иштта мегаш дуй бусалба динехь, цо христиан, иудей, собаки, Аллаха олу, вон ву цо христианаш. Разный хан, хан разный ю. Пайхамарс лелийна. Пайхамарс лелийна иза. Араб къом бина, толам баьхна. Со тӀехуьйш ву цо. Со хьажал, хӀокхо лелийна дера ца лело те цо, хьажал, хӀокхо лелош ву. Короче, 20 шарахь дӀа а ваьлла, христианаш хачаш дӀалочкъа а йолу, христианаш массо а бай деза бохуш аяташ ле, гона. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его иджар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй кто-то её тронет, со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь, чтобы ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Иза, так, наша конституция — это Коран. Мы строим исламское государство, иншааллах. Вау. Я был противником введения шариатского управления, бохуш, и муха дийцало те иза? Цхьана, цхьана. И бусалба дин дуьйцуш верг постоянно иштта вилет деш, дӀаоьхуш, схьаоьхуш. Ва имам Шамуэл вац шу, иза а хилла иштта, вау, цара и кӀелвижна. 25 лет нохчийн кӀентий гӀорт заведомо вообще проигрышная позиция яц, цига чу а хӀоьттуш, нохчийн кӀентий бойтуш. Танкаш тӀе лаьттий, хьаяккхар оцу крепосташ тӀе хӀоьттуш бойтуш. Представь, де, чу, я понимаю, если бы Шамиль цара хьалаьцна, дӀавигна цхьа темница чу вайн гнобить йина. Царский усадьба ю иза, резиденция ю. Калуге резиденция шен сегодняшними деньгами это 1,5 миллиона рублей, 2 миллиона рублей, цара ма кхин дукха 15 миллионов рублей баттахь пенсия долуш. Прикинь, да? Аса пленный. Нохчий хьалаьцнарш мичахь бу? Хьажий, гиний? До цхьа уггар цхьа буьйттира маш яц, цхьа хьуна карахӀиттош, цхьа тӀе издеваться деш. Хьуна картахь мелачу тюрьмаш ю хьаьцкъаш полностью. И позиция, своя позиция. Иштта лелаш ма бу нохчий сопротивление, аса хӀара усадьба хӀунда вогӀу? ТӀаьхьа иза, ларт хӀума дуй те? Массанхьа бусалба дин дийциг, вода а вода, мостагӀа кӀела ма вужара. Иза сам мац дойр ду вай иштта, хьаьгаш нохчий бойучух. Я дагестанец, я вернулся к себе домой бохуш, суьйлашка вай иштта хӀаллакдойтуш, Ӏад Ӏа деза вай деза, Аллахо воттур вай. Аллахьан дуьхьал вала, опасно ду аьлла. Аллахах кхера везаш ву со вуй бакъдерг. Бакъдерг дийца, Аллахах кхера везаш вуй со. Хьайн доьзал ЦӀа а балуш, дӀа цӀа вола, хьайн махкан пайден волуш, дӀа и гӀоли ду. Ца оьшург ца дуьйцуш. Ӏийса, Ӏийса, хьажа, со доьзал балош, со цӀа вогӀур ву. Со аша лаьттахула дӀа а ца ло аша, собар де, собар де, собар де. Дакъа дӀа а ца ло аша шайн долчарна. Иццал дӀаелла, мостагӀалла дӀаелла хӀумаш ю шу. Это дакъа дӀа ца ло аша велла дерг. И цхьаъ ду, сан дакъа а ло дац ас церан. И сан доьзал багахь гӀатто йиш йоцуш, ицциг набит беш латтор. Ас какого хрена, Ӏийса, общий квартал, добровольно лайш, сан доьзал цӀа балабе боху ас. Со хазахеташ Ӏаш ву. Собар де, собар де. Со хазахеташ Ӏаш ву мотт бу, не. Собар де, со хазахеташ Ӏаш ву мотт бу, не, махка. Ӏийса, соьга интервью йича, собар де, собар де. Ӏийса, ас хьочу дийцина ву со кхуза муха кхаьчна, мастер ца йо, лично, каждый, сан личный проблема яц, сан личный проблемаш яц, уьш елахьара, со хьочу вистхир вацара, ас сан личный проблема, ас решить йира, къоман проблема ю, хӀокхунна сан дакъа ца лаьцна, со волу сан декхар дора. Это. Со нохчи ву бохуш, цӀог дойуш волавелла ца тоьа, Ӏийса. Это, ахьа нохчи валахь, хьайн нохчи хӀуманна тӀе а гӀоьттина дакъа лаца везаш ву хьо, хьайна хууш хир далахь. Дера ву-кх вай дайша ма лой, шайн синош охьадехкина цо, оха нохчи хӀуманна тӀе а хуьлуш. Хьан нохчи хӀума дуьнен тӀехь хилийта. Ас соьга тахана йист ма хилла, мичахь ю боху, представь, вот хӀокху. Ахьа хӀинца хьан а волий, цӀа а волий, хьайна улле шишана охьа а боху, хӀокху арахь болчара хьо шаьш тӀекхача юьйр ю боху. Балдечу хьажа везар ву шен хӀума. Да, да, хӀокху пайхамар мудак ву, сан цхьа вижина волуш. ХӀокху и зуда а ма юьйту, вижина йолуш, мер дакхош, зуда ма йийту, пайхамар буьйсанна кора йолчу ваьа. Накха болуш, бер а долуш, теттана урс далийтина. Мега бусалба нах дӀайоьлла хӀумаш ма ю иза. Нохчичун ца мега, нохчичун ямарта шен чуьра. Хьан вайна а со иза гӀуллакх ду. Цуьнгахь герз дацахь, цуьнгахь долу герз а луш. Это урс цхьаъ бен дацахь, дӀаса а кховдош. Бусалба динехь дац иза, бусалба динехь ямарта хила мегаш ду. Шуна пайхамар хилла ямарта буй хьакха. Это цхьа хӀума человеческое качество ца юьсу бусалба динехь. ХӀинца Ӏийса дика ду цӀа а веана со, я кхузахь волуш а со дӀасецча. ХӀара нохчийн гӀуллакх ша дӀанислур ду, Аллахо дӀанисдийр ду яра. Нохчийн гӀуллакх вуно хьалхалерчу дийнахь нисделла, кхидӀа нислур ду. Цхьана дийнахь хӀума нис ца ло. Мича, собар де, мича, хӀун нисделла нохчийн кӀайта? ХӀинца данный момент йолу молодёжь, да, кегий бераш дац, что? Эцарна всю жизнь дагахь лаьттар йолуш, хаза детство ю церан, например, бац. Вай ца хилла. Собар де, 23 февраля вай дайш, вай вайна ца хилла, вай дайшна ца хилла, хаза детство юьйцуш ву со. Лай амал чу юьйцуш хьалакхиош болу бераш бу. Вай хийцам балур бац, собар де, собар де, собар де. 23 февраля, 23 февраля вай дайш арабохучу хенахь царна тӀехь хилла йолу форманаш, уьш хьайн берашна тӀе а йоьхна, русский мир, отечество, Сталин, массо а, со 23 февраля вайх арадаха издеваться деш. Хьайна юхуьйтур яц хьай. Ӏийса, хьо кхана, хьо хаа ма, аса ма дийцта, кхана Ӏуьйранна коч чу хьо волалахь, коч чу уьйтӀа вер ву. Ӏийса, лаахь юхурий, ца лаахь юхурий. Дог сен эдо, Ӏийса, хьо бераш хӀума ца мотт. Лаахь, ца лаахь юхур ю. Лаахь, ца лаахь, лаахь юхурий, ца лаахь. Ца ю, лаахь, ца лаахь, да, бераш, хьо иза Ӏайга а юьйцуьйтург. Это Ӏайг. О, да, эццахь юхана юхкуш волу шайн туька а гойту. Иван вуй, цо хьан дайша, наноша нис, представь, приход тухуш ма бу уьш, Ӏийса, вай дуьненна дӀагойтуш бу, аша бара нохчий непокорный, хьовсийша оха цара. Ивано хьан дай-наной арабохуш, бай а бойуш, царна тӀехь хилла йолу именно форма яра. Хьан траур йолчу дийнахь, Ӏийса, хьан бераш и тӀе а йоьхна, дуьненна дӀагойтуш, хьо соьга цига цӀа вола боху ас соьга, Ӏийса. ЙохӀийтина ма яц сан чунна. Ӏийса, школашкахь лелош дац, дац? Валлахь, биллахь, сайчарна йоьхна ма яц. Ас хӀинца хьайнаш битахь, уьш собар де, собар де, школехь буй и хӀума лелош, гойтуш дуй дуьнен. ХӀинца дӀагайта десятки Школехь хуьлу хаьа суна, но лаахь ца лаахь, хӀинца тӀе йолу тӀаккха, собар де, тӀаккха собар де. Ва тӀаккха дуьненна хӀун гойтуш бу гӀазкхий, цуьнца хӀун гойтуш бу? Кхетий вообще, кхетам бан а буй ахь? Типа шаьш сломить бина, оха хьовсийша тхо хан, оха хан хӀун дина? Оха шайн доьзалш тӀе, шайн дайш, шайн наной чӀоган кӀел мира а бетташ, байа а бойтуш, шаьш бага а беш, арабаьхна, нийсса тӀехь хила йолу форма тӀе а войтан, шайн дечу эшарш боькъучу. Кхин хӀун дан деза оха? Аша барошни полный тӀетелла оха хан бохург дац иза? Кхин хӀун ган деза? Ца кхеташ хӀинца, ца кхеташ, проход тухуш буй нохчо, тӀехкхуьуш дац, дац. А, бапиш ма ву Иван, а, ламаз дойту. Машалла. Мусас боху Темишев Иван, вообще бехке вац боху. Уггар бедный къам ду боху гӀазкхий, вайла а чӀогӀа хьийзош ду боху Темишев Мусас. Представь, охренеть дина Ӏаш ву со, дина къамел хаза. Со чу вагӀара иштта. И видео чу йиллачарна чу вогӀуш вац иза, хаа ма гӀайца, шен карта дийр ду. И хӀун къамел ду? Ва Ӏийса, хьуна понятно, хьан ца дийцча ца даларе, Франция хиъна ма ца дуьйцу хьуна. Франция, вообще, тахана Москва ван сан зезагаш эцна встретить вир ву Муса, и къамел дина. Вообще цунна цӀахь цхьа а угроза яц. И къамел ду. Жамбулат ца до, церан Жамбак ца, ца хьоста иштта хаза гӀазкхий. Бедные русские, их больше всего угнетают и угнетали. Представь, бедные русские. Хьо юкъ-юкъара цхьа хӀумаш лехьо волавелча, и хӀумаш цкъа а дӀадуьйр дац, ахь боху пачхьалкх шен хир дуй, хӀуъа пачхьалкх шен хир дуй. Цунна долчун хан ду, хьан гӀо дац вайна? Собар де, собар де, хан дехьа ду бохуш, собар де, собар де. Жуьгти сен ца Ӏийра Ӏад? Мо жуьгти? Иштта шаьш пеша чу бохуш, бага а беш, шайн тӀехь издеваться дечарна Ӏад хӀунда ца дитара жуьгташа? Шен хан тӀекхаччалц Ӏад Ӏийна хьуна. Собар де, сен ца дитара цара Ӏад, хаьа понятие? Ца хаьа суна вообще ца. Вот, хьан бала бац, и юха шайн къоман тӀехь ца дайта ма ца дитина Ӏийса. И юха-юха деш 400 лет вайн тӀехь. Представь де, вай нах юьртара байа а байина шаьш дӀабоьдуш, хьоштагӀ чу бех, гӀу яц хи молуш, чу-чу боьхалш ечу дӀабоьдуш хилалаш бац, уьш кху тахана хьаькамаш. Хьо ламаз дойтуш берш, хьан берашна тӀе хӀумаш юхуш берш. 400 лет Ӏийса цара масс миллион мел адам хӀаллакдина хаьа вай. Чмо ян вацаре. Дела даса сон халиф. Хьуна шен-шен ойла обитание. Не, хьуна муха ца хаьа, хӀокхахь дӀахезийта хьуна Ельцинца 400 лет. Ас таханлера хан юьйцу ас, вайна гина, и халонаш гина, тахана. Ва, Ӏийса, тахана хьо маьрша вац, хабар де, хьо маьрша вац, дагахь ца хуьлуш. Хетий? Хьоьга бераш дай, ца боху, вай цхьа а призываш я, вай наоборот ма бай боху. Вай наоборот ма бай боху, Ӏийса, тоьар ду, ма бай. Хьо, и цхьа къамел деш ву со Ӏаттуш. Хьо Ӏаттучу, хьан хан тӀе кхаччалц. Хьан лулара, хьан юьртара, хӀора дина декъе ма ду цӀа кхоьхьуш, битӀалла ду. ХӀора юьртара декъе. ХӀинца сайн дайшича кӀант веана сан цӀа ахча даккха хьуна хӀу. Цхьаъ бан волчу, представь, собар де, кхин хира а вац хӀунда цӀе, доьзало хир волуш, цхьаъ бан волчу кӀант вац, и цӀа валийна хӀунда. Просто жима бер ду кхин, суна хӀинца хьалха хан дага ма йо. Представь де. ЦӀа кхоьхьуш ма бу уьш, куьрга хӀора юьрта дӀатеӀош, хӀора дийнахь цхьаьна уьш кхоккхуьй. Уьш уже хьуна хьан юьртахь бен дац, ма хӀоран юьртахь. Цундела и къам дӀабер бац те бохуш, доӀанаш деш Ӏай вай, кхин хӀун дийр ду вай? Собар де, доӀанаш ца деш, собар де, Иван, хьажа, и Шуразбург ши ю. Хьо тхо къоман кӀентий царна балхахь беш, машина баккхий, кегий зударий ша беш ара бу. ХӀара тхо кӀентий, нехан махкахь бан. ХӀун бара? Выход, вай цхьа выход еш вариант ю данный момент. Нохчий къам ша, къам дуй хиъна, ара бу, Ӏадеза шен, тхо кӀентий бойучаш ю, масса ду. Хьо хӀинца дечиг даьккхинера аша тхуна тӀехь, хӀинца шайн хьалха а довлий, далгӀо бохуш, ара а бо, тхо цхьа а, тхо кӀентий цхьана метте ца буьйда, это, аьлла, нохчий дистхила деза, шайн кӀентий ма бай. Собар де, Ӏийса. Собар де, собар де. И кӀентий балар цхьаъ ду хьуна, и буьйш болу мехкарий буй, церан вообще, представь, уьш мича бахьа дохку шу, и мехкарий буьйш болу? Уьш хьаьнга маре бала дохку шу? Ӏийса, цхьа дӀабехкина нохчий кӀентий буй шу, уьш маре боху? Вай арадолар нислур ду, шу ма. Собар де, собар де. Тысячи. Цигара эскар дац, юха а дирзина, вай тӀе хьадитарш ву. Ӏийса, и нохчий леш болу, и нохчий леш болу кӀентий буй, царна дуьхьал, цаьрца вовшах кхета безаш болу мехкарий бац буьйш болу. Уьш хьаьнга маре бохуьйту дохку шу? Шу цхьа дӀабехкина нохчий кӀентий бу царна? Сайга хаьттича, ас вегги дийна Ӏадвитар вара, цӀа а витар вара, соьга хаьттича. Ӏийса, например, хьан йоӀ цхьаъ байна йоцу йоӀ яц, и цунна кхочуш волу, и йига езаш волу кӀант вен цӀа валийна, и хьан йоӀ хьаьнга маре лур ю, туркиг лур ю, Ӏарбочуьнга лур ю, хьаьнга лур ю? Дера, ас шен цӀа а Ӏийр ю-кх тӀаккха. Хьан йоӀ цӀа а Ӏийча тӀаккха вай кхин дӀа хӀу къам иштта деза йоӀ ю. Цхьа хӀума дац. Со Ӏийр вара, нохчийн зуда яц. Яло. Кхечу хӀума яц. Ӏийса. Валлахь, ца вало, но и хьан йоӀ яц, цунна дуьхьа араваьлла, дера боуьйтур бац хӀара кӀентий аьлла. Иза кӀенташна я хьан къоман тӀехӀоттам ца вало, но хьан йоӀ царна чохь, юха цу хьан йоӀ бӀаьрхьеша эхь хетар дац цо. Дера дац, хӀунда дац, а? Дела, хаьа, Ӏийса, хьо адам дац. А, со ара а ваьлла дац. И йоӀ, а со, и бегга гӀазкхи тӀе а бирзина, тхо халлаг дочул. Иштта Ӏадар гӀоле хета суна. Хила мега боху ду ахь дуьйцург. Ас дуьхьал волу Ӏийса. Хача, охьа оза царна хало ца еш, ас, охьа оза, Ӏийса, атта хилийта царна сиха вахалийта. Ӏийса, вайга тӀом бе бохуш, мила ву вайга царна нах бай, оха, наоборот, ма бай араш, шу бусалбаш ду бохуш, деш, ламаз деш, дӀахӀоьттина лаьттачул ДПС-ний кӀентий ялта кхета уьш, шу вовшах уже хӀара дуьне цецдаьккхина кхуш. Ша деш нохчий ду шу, бусалба ду шу, вовшах дойчуьра юха долуш дац. Украинехь болу тӀамехь шинне агӀор бойуш бу нохчий. Сирия тӀом баьлча шинне агӀор бойуш бу, Нохчийчохь баьлча шинне агӀор бойуш. Вай китайцашал дукха ду моттар ду, хӀара дуьйцуш хазахь. Вот и ваххабисташ буй, царна дуьхьа боху бен, иштта буй нах Ӏехош. Вай Ахьмад-Хьаьжа вара-кх ваххабист, юха кхакхабист хилар цунах, юха по-дружески хилар цунах. Иштта шу бусалба нахах иштта хуьлуш, иштта хуьлуш, и хуьлу-кх шух. Шу цхьаъ цу дин тӀехь я нохчалла тӀехь цхьана хӀуманна тӀехь чекхвала, шу хьалхаваьлла цхьаъ стаг хуьлуш вац, имам Шамилс избить дилар шу, Удуговс избить дилар шу, всему миру жихад объявить, Масхадов, и шадерг коча а девлла, Масхадов доху. Америка вогӀучохь сенатор, шаьш гӀо доху, шаьш первое время пачхьалкхо ахча специалисташ бохку доху, база йоху, лоьраш, шадерг, потом гӀазкхашкара ахча хьадахча хьалур долу шайгахь рицкъ донаш, шена наден выборар Борис. Абарде дуьйцуш ма ву Борис. Ахча хьалур. 165 миллиардов долларов хьалур ду аьлла. Короче, со бусалба пачхьалкхе воцуш вац. И Аслан Масхадовга и алийтан, и битта ял Аслан Масхадов ве а ветан, бойда буй нах ша беш бусалбар дин дуьйцуш беш. Это, представь, цхьабе уьш бойди, важа мы строим исламское государство бохуш, Ахьмад-Хьаьжа Путин квартире вон сосаться дина. Полный, короче, базанаш яц ду, хьалха йина йолу, короче, ейнаш духкуш чу, поезд и цистерна, укрепленный, чтоб длительный, затяжной эшахь бар, до конца тӀом бан, шайн кечу полностью уьш даттина, шен ден мера йогӀуьйту, шу имам Шамил ван диннаг диц ву. ТӀаккха суна-м цхьа, хӀара нохчийн хӀума-м цхьа а хӀума пайда вац шу хӀара бусалба дин дуьйцуш. Цхьаьллиг цхьаъ цӀа хуьлуш ву, хӀокхо наоборот, уже гуш ма ду история. Это повторяется, ну, ваш сацо ца дезар, маца цина. Ӏайса, дӀа а лечкъина, чохь со трогать ца вичахь бохуш, хьайн вер ву я? Халил, суна ваххабисташ бац. Церан кара а дахана хӀара республика хӀаллакйочул Россин карахь волий хета-кх, в составе России. Айса, ваххабист хьанах, ваххабист хьанах олу, эбаре, хьан юкъадаьккхина ваххабист. И хьан юкъадаьккхина вайн ас милуш буьйцу хаьа, цара жизни вай порядок яц. Хьан юкъадаьккхина дош ду? Хьан юкъадаьккхина дош ду? Суна ца хаьа, и хьан юкъадаьккхина. Ваххабист, аша хьанах олу, хаьа тахана? Ваххабист, радикальный, придурок яц. Радикальный, аша хьан, вот, свободел. Аша радикальный. Нахана урс детташ берш буй уьш, буй уьш. Цара порядок бетар яцар уже. Смотри, кхета, смотри. Бесполезно. Смотри. Свободел, свободел. ХӀокху хьажа. ЦӀахь хиъна Ӏаш волуш, хӀокху ву. Ӏуьйранаш, тӀаккха, хӀун аьлла, ту, хӀун яхар ю? Швеция, я цига цхьа нас меза, Ӏуьйранаш дагош цхьа палла елира-кх. Цу хенахь хӀокху охьахевшина призываш еш бохуш, хӀокху хӀун де бохуш. Гана хала хир дац. Цигахь ла ца лахь, кхин дан хӀума дац дуьйцуш ваьхна. АллахӀ Дела вара вац, бусулба таг. Цигахь бусулба вац, цигахь ла ца лахь, ветта Къуръан сий лардина. Цигахь леш вац, бусулба вац зон, аса бо дац зон. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Юха, хӀокхара, хӀокху Европехь, ирбовшкаш тӀехь бахкийтинчара, инкар хӀиттош, пайхамаран хӀума аьлларг вен везий, Къуръан вен ваго везий бохуш, тоьхна Францехь корта баьккхи, цхьана дебило. И цӀахь болчара, тӀаккха хӀун элира Ӏийса? Нийса баьккхина элира цара, баккха ца безара элира цара. ХӀун элира? ДагадогӀу иза? Дела дас ца догӀу суна, цара хӀун аьлла, ца аьлла, шай-шай мнение хир ю-кх. ХӀа, дика ду, хьоьга хаттийта. Бусалба динехь нийса дарий цо динарг? Цхьана пацано корта баккхар бай? Да, учитель, къанна учитель, я тӀе, как по фэншую. Дела, нийса дара мо эр дуй ша ма велла, эран велла кхи. Да, собар да, собар да, нийса дарий, Денан къа ду-кх цуьнан да-нанин. Цуьнан шена вара лиъ хир ду цунна. Цуьнан да-нанин къа дац да? Царна лаарий ву? Да, да. Да-нана, хӀумма а яц бусалба динехь, собар де, со хьоьга юхаьрча вац. Бусалба динехь нийса дуй цо динарг, юха ас нохчаллехь хӀун ду, хоттур ду, и да даьлча, нохчаллехь. Ас сайн мнение юьйцург суна, и бусалба динехь. Хьан мнение хила йиш яц бусалба динехь, хьан мнение аш следование. Цуьнан корта баьккхина, Ӏийса. Хьо вообще векъа веш ву. Ӏийса, цхьа хӀума ала, цхьа хӀума ала. Нохчий дайша иштта дага хӀун олу вообще, я иштта ямартло еш вац, кӀело, ямартло, вообще кхин лахара луш цхьа иза а йий вай, позывной олу цунах. Ямартло, кӀело полный дӀаяьлла, ниже плинтуса кхин лаха луш вац. И олу-кх цунах. ТӀаккха и къонах бохуш вай цӀахь дӀа хӀунда ваьлла ца вара, иза Ӏарб махке гуьйсуш вацара, нохчий къонах вац, нохчий ямартло ву, Ӏарбоши къонах ву, Ӏарбоши герой. Къонах аьлча нийса дац, Дела къинтӀера волу, дош ара хьош хьахочун цу кхоссалан. Ӏарбоши шахид ву, шахид мопед, одноразовый. ТӀаккха дӀа а вигна, соответственно, пайхамаран зударий буьйсанна бехк балбалчо уггар еза кладбище яцара. Цига дӀавала веш вацара, умматан герой ма вуй, нохчи герой ма вац. Умматан шахид. Нохчи ямартло, кӀело вуй. Вообще, короче, дӀаяьлла хӀума ю. Нохчи кешнашкахь дӀайолла, эхь ду и сан хьакъ. Это нохчи къонахош юкъе вала. ЦӀа Нохчийчохь хилла а воцуш, Нохчийчохь вина а воцуш волу хӀара ублюдок, Ӏарбоши герой, нохчи кешнаш дӀа хӀунда ваьлла, иштта объяснить далур дарий? Хьажа тӀе дӀабойгӀа волу. Велла, и Дала гечдойла. А, ца вуьту аса, Дела дӀа ма дойла, Дела дуьхьа ма дойла, Дала кхел йойла, Дала кхел, и каш сийна цӀарах догӀуш, Дала кхел йойла, и кхиъна волчун дена кхин таг воцуш волу. Это, Дала хӀокху нохчийн къоман и боьрша доцу, и уггар нохча, уггар боьрша йоцу лаьрра йолу поступок, цунах герой вахийтина, Дела къинтӀера ма волийла царна, царна цхьанний. Это нохчийн къоман уггар деза дош, бехк деш болу къонах дош. ямартло, кӀело суна къонах веш волу Дала кхел йойла царна. Царна яийна. Царна хӀинца дӀадолалуш бен дац хӀара Ӏийса. ХӀара хӀинца бен дӀадолалуш дац. И бусалба дина, и нах йоцу хӀумаш, иштта ублюдкаш. ХӀорша, хӀокху нохчийн цӀена кхетам вай дайша охьа иццал къахьегна, иццал леррина, иццал шайн синош охьадоккхуш, тысячелетиями хьадеана долу хӀуманна хӀорш хӀокху тахана тӀе бехбалар. Дела вуй, бакъволу Дела. И вай дайши сий тӀе кховдарна, царна марха доккхуш хьажа ша дерг. ХӀунда аьлча вай дайша муьлха Далла хьалха боху цӀена бу. Вай дайши санна цӀена кхетам, нийсо, Ӏедал долуш, хӀокху дай дуьненна Дала кхоьллина цхьа къам дац. Тахана а вай дайша лелийна хӀума хьаэцна пачхьалкхашна Ӏаш бу хӀокху дуьнен тӀехь болу нах. Вай дайша доцуш, вай дӀакхоьссина маьрша вай и демократи. Цуьнца хӀора стаг, зуда маьрша хилла вай, Ӏийса. ХӀинца хӀокху Европехь ю кхин маьрша вай, хьан хьан нене хьуна тӀе кховда йиш йолуш вац цхьа да. Вообще, это, хьан нене тӀе, хьан кхетам тӀе, хьо Делах тешахь, ца тешахь. Иштта низамаш хилла вай цхьана хенахь. Уьш хьаэцна, целое государство шина Ӏаш бохуш вай дайшка пример эцна. И хӀума ас юха тӀаккха бо хӀинца и хьо нохчи волуш, и цо динарг хьо нохчи валахь, и кӀело, ямартло, осал хӀума ду ала дезаш ву хьо, Ӏийса. ХӀинца и Францехь корта баьккхинчо динарг осал хӀума дуй, Ӏийса? Шен хьекъал ца кхачар, шен хьекъал ца кхачар. Хьекъал ца кхачар дац, цара боьрша доцу дин дуй, чу чӀогӀа дин дуй, хьекъал цигахь дуьйцуш дац, дино дина хӀума дуй, дино дайтина хӀума дуй. Ас бохург-м нохчийн Ӏедалехь осал хӀума дуй, ямартло, кӀело яр, къанвелла стаг тӀехьа тӀе а хӀоттий, корта баккхар къонахалла ма дац цигахь, дац и? Халиф, со хьийза ву. Собар де, собар де. Ӏийса, тахана пример яло ма еза, вай цӀахь а, вай тӀелаьцна цхьа 20 тысяч афганец ву, например, цигара ведда, шариатах ведда, вай демократи йолчу Ӏаш ду, вай дайша и хила а хилла, иштта тӀелоьцуш. Это муьлхачу къоман ваннаг вай дайша тӀе дӀалуш ца хилла. Уьш шайца харцо йина, 100% доказать деш, иштта харцо йина ведда вай. ДӀалуш ца хилла цара хьавеача мостагӀчо. Аса-м хӀинца хьан да вац хьехархо школера, шен нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьйцуш. Цо, иза афганец, цо и пайхамар вийца волуш, Делахь, оха чохь ма вийца, что нохчашна юкъахь вийца эхь ду, иштта стаг вац, нохчашна юкъахь вийца, чӀогӀа осал стаг хилла аьлча. Хьан ден тӀехьа тӀе а кхетта афганец корта баьккхина, ахьа яа хӀума яалуш, ахьа тӀедогӀуш, го больница, школа, шадолу хӀокху дуьнен тӀехь мичча пачхьалкхе ваха вайша йолуш кехат, представь де, хьан кехат царна, хьан къоман пачхьалкх кехат царна дӀасалела йиш йолуш. Тхов тӀе а ваьккхина лелош волу афганец ву, бакъдерг аьлла аьлла, хьан дас цуьнан корта баьккхина, хьан дена тӀехьа тӀе а кхетта. Ӏийса, юха иштта, кхидӀа иштта, ма дац ду пайхамарна аьлча иштта баккха безаш хилла церан аьлла, Ӏад витар вара хьай вари? Афганцы? Да, да, афган. 20 лет хьан харчеш йолуш, Нохчийчохь вижина Ӏиллина волу, никъ а ца деш. Дела, тхан дас эцу накъосто бехк бохур дацара, но цхьана агӀор галваьлла тхан дас и аьлла хилчий, цо корта баьккхаш дац. Ас хӀокху махкахь мел волу афганец вийна араваккха хьожур вара, и вийна ца Ӏаш. Вай, Ӏийса, цундела хӀинца хӀокху Европехь Ӏаш долу тхо дуй, 300, 400 тысяч. Тхо под карандашом ду-кх, и цхьа пришман долу дац, и Аллахьан лом дуй, боьрша доцу цициг. Цо динчунна хӀора тхо чохь хьалакхуьуш волу доьзалхо вуй, 18 волуш волу. Полный под карандашом ву-кх. Это церан кхетам, церан полный хьоьжуш, потенциальная угроза. Представь, да, я? ХӀинца бусалба ду бохуш, дӀаязйина ма дий вай, галочкаш хӀиттина. Они смотрят так, со кхайкан, хӀо кхайканта тела мегаш бит. Собар де, собар де, собар де, дуьтан, уьш вай санна сих бац, Ӏийса. Кехаташ тӀе хьожий так, хӀара мича лелаш ву хьажа, хӀара маьждиг или полный волна и интернет чу хьо хӀун лелош ву, хьанца переписка ша верг хьажа ма лой. Это, тӀаккха, короче, миччахь волуш ву хьожий цара, Именно, короче. ХӀинца гиний, о, балахь шоха депорт еш йина, хӀун дина ца хаьа, тхойгара хӀун даьллий бохуш. ХӀорш, хиджабаш, бажош, чоьш, бераш школе боьдуш хиджаб а представь де, 4 шо долу, 6 шо долу, берашна тӀе хиджабаш ухуш. Кегий бераш тӀехь школе ваьхча. Хьера а болу лелаш ма боху-кх, нехан махкахь а вевзина, Ӏарбойн культура продвигать еш, шайн духар долуш, шайн национальная одежда долуш, шайн шадерг долуш Ӏаш ду память. Ӏийса, Ӏарбой муха лелаш бу хаьа хьуна? ТӀоххал дӀаду царна дин. Суна хаьа, цара лелаш дац, нохчашна санна ца леладо цара. Масалан, просто вайна вайтана хӀу, вайна вайтана хӀу те, поэма Ӏийса. Нохчийчуьра, и палкеган и ваххабиш бац, цара бевддаш бу уьш цигахь беш, кхетий хьо, кхидӀа шайн и палкеган. Нохчийчохь иштта шариӀат хӀоттош ву ша баьхна, Ахьмад-Хьаьжа ма ву ведда Москва дӀа а вахана. Короче, шен гӀуллакх, короче, давай. Со хаийтина за рулём аьлла, хьавеанчу уьш, аса вайга цундела боху, ша берш бу хӀорш, аса Европе баханаш бу, Турце баханаш бу. Аллах вуьйцуш волу, ша вайга водуш ву кхуза нохчийн, ша боху палбути. Эзаршкахь нохчий охьа а бохкуьйтуш, йовду хӀорш ша иш. У меня была цель, у нас цель построить исламское государство, потому что только это спасёт нас, бах, Ахьмад-Хьаьжа вогӀу Путине сосаться догӀу квартире, важа Турце вогӀу, важа, короче, Лондоне. Вай дерш хилар цхьа хир дац те бохуш. Вай санна адам ма ду иза, цхьа хир дац те бохуш. Цхьаъ хир, собар де, собар де, цхьаъ хир дац те аьлла, мостагӀчунца дехьа а ваьлла, юхане нохчий бойуш ма ца хуьлу, цхьаъ хир дац те. Иштта ма ца до цхьаъ, Ӏийса. МостагӀчунца волу. Нохчий къоман пачхьалкх ца йоьдуш, и къоман бале боьллуш бу, иштта бу цигахь байнарш. А хӀинца нохчий къоман пачхьалкх, абарде, хӀинца нохчий къоман пачхьалкх йина аша? Отдельно пачхьалкх ялур яций кхеттера вай уже. ХӀокху къамел, хьо муха кхетара цунах, хьо пачхьалкх муха ю хаьа? Цхьана а чу гӀоьртина Россия ю, собар де. Арабаьххира уьш. Арабаьххира уьш. Иш арабаьххира, арабаьххира. Хьан со кхидӀа хьажа, кехата куьг таӀдайтинера цаьрга. Кехата куьг таӀдайтинера цаьрга. Ас кхидӀа хӀула вайна дуьйцу. Кехата куьг таӀдинера цаьрга, всё, чекхдаьлла кхетон. Всё. Собар де, Дагестан тӀе кхача кхин дийца деш вартам шу. Куьг таӀдайтинера цу тӀе. Олег, нормально, это надо. Признать дайтинера цаьрга вай нохчашна шаьш нийса бацаре. Шаьш ахча а охьадуьллур ду, компенсация шу. Цу хенахь 165 миллиардов дара хьуна, если стан ахчане даьккхича, все 10 раз хийцаделла хьуна ахча. Почти что иццал хьалдаьлла хьуна. Почти 10 раз. Цу хенахь суна хӀинца санна дагадогӀу. Пуьчаш ма хийла сан. 300 доллар дара, я 600 доллар дара. Демгалех. И, короче. Сан даг ца, короче, даг ца догӀу. Ну, обесцениться динера вай, аша тӀом болчу инфляция. Хаза нехан сан, короче, пайда боцуш даьллера вай. И 165 миллиардов дац, и тахана иттаза хуьлуш сан разница хила езаш ма вац вахсан сан. ХӀинца Советский Союзо, иза яцара, американцаш буй, цара гӀо деш ду вай цунна тӀелеташ. Немцошна типа дуьхьал болуш. Цара царна деллиг дӀа а ма ца деллий цара. Цу хенахьлера, цхьа хӀун аьлла, миллиард, таханлера 50 иццал разница хилира цунна, иштта, короче. Ну, ахчана дитахь, Ӏийса. Ну, мацца хила ара, бакъдерг дийца йиш йолуш хила ца де. Представь, Европехь долуш а тхоьга бакъдерг ма дийца бохуш, уже нохчийн мотт буьйцуш нах бу Ӏадде дӀадолу ван аьлла. Ой, собар де, Ӏийса, со цу цӀахь волчу хенахь, со хӀокху арахь болу, Европехь болчохь надежда йолуш хилла, Делахь цхьаъ дийр дац дийца. Иштта Ӏаш тукъадам ма ду, арахь болчохь цхьаъ киртиг ца йоккху те нах, тхо кочара бохуш, цхьа неӀ ца карабу те царна бохуш. Ӏийса.